I presume accountant. Seachorde agus fáilteróibh go ceann áras an sa an Gníomh a tainmh an sa san áard chathair inniu agus sinna súil go mór le chluiche Ceannais Sóisir agus idirmheannach na hÉireann an dáchlathe beag an díobhann sa ar YouTube TG chathair an chiaad ceanna tasnú I gceann cúpla nómad Cilmhíodhna ó bhuío agus speisiad san áiachant le Gníomh go le ó cúnta Tháchtairí agus go garid ina dhéag san an sun gandát beag an chluiche Ceannais idirmheannach agin baile áthad trim ó cúnta na MAI agus speisiad san áiachant le cumann lúchlascail bhríanóg Palestíl agus gandát iad san lunathe istigh a lár chathair ghuire agus beag an líróid á chahabhaisteach ar a leabhar téise tí an sun. Lum haibhann sa inniu tá Tomás ó Flatharta don dáchlathe. Amás, ní bheidh mórrán idir Gníomh go le agus Ciobháin sa chéadclathe tócha. Ní ceapan go mbeidh fáidir cé go bíad Gníomh go le ránna cotíonnachta haidíonnta maithe go díos go gháiltí Tháchtairí agus Gníomh agus chuir do scóráir do mór suasa de tatan sin cearan sochlathe le Ceannais seán de bheile gá Ciobháin ha sé sú téistíanamh go má go mórmhór go chonacht buaite maithacha coppla bua maithacha agus well gan dát lámór se don dáidan agus began dáidan an súleis an gorna húrta bhaile dechar rá ce bhthe go díosach fé mar a bhís rá rána chutíí na Gníomh go le. Se go díireach agus achna bhreá le Ciobháin ó bhuío an ceannas áráilte san agus tuair mí trachaíoch an tapig ar forin lo san agus éon áfíoch an ar le déanaí tuige sead ná dhélann sead mórrán scórna náide dó an imirt a dhéladar an deire seachtainna sicate mar sin na cosantóiríonn san John Keane, Stephen Staunton agus Ronan O'Donnell arú a bháin deans go lár Pháirc tagan Nílí Duffy isteach an áid Kevin Ryder speisiú dá na Downta Jack Carney a thir fenéil Sóisir bhuío. Sé captain na fórna ná Sean Ryder tostín sé siúd ar an ahad slát ach má sé de lorig do scórna sé John McGlynn, Neil Ryan agus Dara Keaveney a dheog Hóvíads. Agus fiachan denis ar forin a Gníomh go le sé captain na fórna Pádraig Ó Riordan a hosnaíondómh siút sa bháide tránán inmh las mocha siút tá Eoin McCarthy, Pádraig Ó Conall agus Pádraig Brosnan bí fear amachtain Shannon Dúr, Michael Murphy agus a lár Pháirc tá Paul O'Leary agus Ronan Collins. Bín golóir obair a dhéanamh igen lína lethasach Pádraig Doyle, Conor Hurley agus Sean O'Keefe ach sé John O'Leary agus Shane O'Sullivan tríomhscórálaí an Uireansa Cara cúig go dísa ag John O'Leary agus bí a cumad súd ar siúd tránóna. Ach mar a dúirt tá an Gníomh tainmh san áard chathair duine sé de fríocht mór ón gléas a bháisteach a bhí a gin tránóna inmh agus fiú an drumchlún na Pháirc má tééis an dáchlathe réir. Tá sé fiochan go maith agus ní dócha go méid ní bheith géan ní bheith sé sinna chuir seach rómhór ar a gluthe. Ní duineach ná beag a Pádraig cuirt maithe sé hééis se has gan ar fada é sin agus cuirt tinime se ní bheith géan rud mar sin ar chuiristeach an ghaid níl tíróláide agus sé beáin íon fóransach ní bheith ní chuig san steachnáachar na himiróidí. Se agus bhí sé cumad súla san ar na himiróidí amáis agus thúpla imiróir ciú amach go dó Ciobháin san na bhuío. Tá bhí hochta go mórbór Jack Carey anna brí sé hééis se haláragurt bín sé síúas a gorta tamar fad agus be sé a súil leis an nobul bhuairhaig seo go mórbór a gine lárpáirce maith ó Gníomh goile.
Agus gandát go leir miróí an sanna céimi Sean Ryder an captain an san sé se an príomh miróide ha có sin captain an bríar an dahad slát agus go mórrán ar a bháil siúdaniuh. Se agus tíad a chleistigh ráhsút sa lína lán tos agus gabní sa lína lán chola máis. Se big jabmórga John Kane in Solamsa mar ha sé marcáil Shane Sullivan, nis Shane Sullivan ó hosnig Craobh na mún ha chiabháid agus sé faoin tefachtaige an príomh scórálaí haige Gníomh agus well ha lá Craobh an mach rimis John Kane is stola. Mi miróir maithe sethe ach big jab Craobh ige. Se agus bhíochan déir furin Gníomh gandát chaileidir son Chlaigh Canis na Sóisir sa blion fethe chuidir ceanní sa bharm líanach tá contúirt na héanáid ar bhuiin máis. Tá gandát agus cean na contúirtaí móra a chiilhíle sé páhhain. Begi bhí seachtar páhhain ach ná bí chaúnta sod má bhín sé mar timá lá gandát hennig mór andaín ar tuiscra sé le minúí chéirí rein blianta ó héine agus dó mé smógúil cáile ar láthar na huide. Se agus na ríochan tú san ó lár Pháirc suas a máis tá miróí ábal a scóran na raimsú. Tá go mór bhar Cornelius Buckley ha láirte gom fishins ó Sullivan Hanahan Cornelius Buckley point sé siúd mór an scór nóibh chomá agus ríisineomh sánáid seo bí nervhí sé ri miróirí tas nún sa ach be sé a súla scór na bhaig siúd. Se agus gandát Seán O'Leary mar banistóir an son Gníomh agus bhí sé siúd damta for an Kilchomín rein plianta an is cín se bh son Shannandúran ar an Michael Murphy hí sé siúd le Gníomh nuair a chaileidir chluthe le cheannis idirmheannach na hÉireann bin sa bblion 2000 sa héine imríoch an chluthe le cheannis gandát bhuaidir an chréibh idirmheannach I géirí a 2000 sa de. Ach le rein plianta nuas na fórnú chéirí atá sé an chomórt sa bhuachtan Tomás na Gaelan son agus lis a fúca agus is tunna bhí chluthe cheannis idirmheannach chéiríim líana mar sin so go léiríonn sé sin cé choláidir is anna club na hís ó yes. Duine is dóach stom gur commórtas éad son na Sóisir agus idir bheannach bhfuil anna spéis take go na héintlop sa tíúnta agus gur ardrod ar fada go chéanrod na héannéiran mar ha seansa go imirta báid go Chrócaigh, ha seansa go Craobh na hÉireann na bhuachtaint. Sin rud mór do éon phobal éon chlub timpeall na tír agus cén tú miróirínis na fórne se hneomh an chéidir na cíimiid neomh. Cé tú cecho hacalí agus an nobid ar fada dhéanann siad a bháil héna prapáil don lá mórsa. Haib miróirí anna dhéifriúile neomh ha siad anna dhígrasach iad héna gáil olab don na chluthaí mórasa. Se go díadach ní leon áit hí san is mar dúir Tomás ní bhíon líon mórdas na miróirí rein deis teachtas go Pháirc a Chrócaigh agus líon níos lúnáh san a rein deis Craobh a bhuachtain sa tróna mar sin beisiad san díadthe isteach agus cíimiide san páhhain gandát na sé sin dofarin sin se chéirí an son is sran na mún a get tús na bliana bhí sé stigus san i drálaí ar feig chuignommas teachanú mar sin sí sé mar le fórna faois chéirí le reint blianta nuas agus beisiad asú letas spántas mór bhaig siúd ach mar a dúr tána cinéalachan útála an sa i gceann áras an Gianna tainmh agus drumchun na Pháirc i bhíochan go maith chéist an dá íon chluthe a bhí ar siúl tróna inné. Chuna le ha mé fearmachar na miróirí is chuir chu teachta ngortan san nach na miróirí eile fadan is a bheith tosnú sa chluthe seo. Bí súil gúil na bhí se a san ar fad mar sé se an sórtáid Pháirc an Chrócaigh go dogann bí comín ar a bhí seart agus canta sé simir ruamh hanan so béir go meach dearúda ann sa chéad hoplaneomad sa chéad déneomar beictú dearag do láimh gáil ar an gaiide tosnú ar dú sin rud mór má gainn tú scórtan sé misneachtaid agus mar sin a raig an chluthe bhuianta dintar dearúdaí móra ach díagan ní ag fáin daoine muoín as a héin agus din sé dearúdar sin agus stocha min éon slí bheith go sahinneomh. Se agus caime leis céalháil le miróir lár Pháirc Cilmhíodhna níl agus héanaar sné an tanim a tugachtúna sa ar an gláir ach níl an tanim cartarthain agus leis céala san a níl achan sa olah chundal chun Pháirceach so chluithe le cheannis bhí tús úntaach ge Gníomh leithe máis bhí dó aimimsé go sa chiad déneomad agus deadfárágribh deir leis mar chomórtas fan drásan cai Cilmhíodhna fnecht sa chluithe ach tá cosantóirí nútáil ar fadacha. Tá costóirí anna bhatha Craobh Stephen Staunton Ronald anna an dá John Keane agus John Ryan a stíigh sa lína lán húil begar ó feidir géirich meádar agus gan
gan liginnta mór an scórna meachta isteachar sa chéad lethach go háirithe bhfuil go luasach lethe mar má bhíon be chéarra. Se an carta fada sanna get Tomás ag cheadúir do annach dus na himiróí I bheithe sa I gceann áras agus cíimiid céhiad a Crócaigh síos tús an chluthe gandát is Seamus Mhíodhna ó cúnta Leith a bheith a bhaile na fadóigan sa cíimiid buachalí Gníomh go leithin san agus iad san díirithe an gluihin sa agus cén áfuilach slua beaggan sa ó Pháirc Chrócaigh bhíon atmosfér nútála an sa a gcónaí do chluthe Ceannais Sóisir agus idir bharnach na globanna agus mar a dúir Tomás is rud úntach é seo dus na himiróí a cíimiide san a Lord Pháirc tá stolum Conall Madden na mehamachan son de Ciobháin ó bhuió agus be sé siúdan son a Johnta John Carney an réiteoran son Seamus Mhíodhna Olaf chun tús a chur leis an gluthe agus cíimiid go bhfuil Conall a hurlí mehamach Gníomh go le go Lord Pháirc an son is be sé siúda Downta Ronan Collins mar sin na harrá dhéanamh Luas a chluthe agus é sin buaite an son aige Gníomh go le agus deanta go maithan son aige Conall hurlí Pas a seachan son agus seachún táhain bhí mar ráilh súla cheimad siúd bhí túsúnta go sa chluthe le Ceannais bhí báidechas hiag cúpla nóma tá pointe bhfuil fachtan sa sin droíar a cartan son an íireacht san na methir fóraíl ach tús maithó Gníomh go le gan bacinn leis an tríocha máis. Ní léon níl lámh chuir an gaiid fósa ag Ciobháin an husbáint an son ó Gníomh go leir tosnúir dúise do gúnsaí chun tosaigh ach bhfuil ní raibh naim túúróh a beáiní nervhís beidir ó scóir an bháid báta san. Se agus beidir go raibh seansacha bháide leis mar hoscail bearna mór soas I lína cosanta buachalí bhuió Paul Groden inis leis an giad kick amach hurlí hí fenna bhain san nach má tá Carney leis Jack Carney inis agus éis leis an flú ó bhuió sa tuairt na caideach chun cíach a caiilteige fachta géad an áireacht Keith Joyce agus sin passisteach Passáil in na seach sa spás agus bhfuil deis scórála an socha go dara cíomhní agus é sin buaite dara Harris an spot a dubh an breat bá nosc Ardathe agus tús blóideach go dtíon gluthe Tomás. Sin ardimmertan san ó Ciobháin Keith Joyce bhí a déchar séisteach go dtí Ryan Neil Ryan anna thuspáint ó Neil Ryan agus anna festa dara cíomhní anna thusnóda Ciobháin puinte breá fachtacha. Puinte breá agus cad oscailte feiceigh an go dtí san kick amach garad tócan son go Michael Murphy. An bhfuil sé chicéil teige Michael a deire agus bertilta himiróí Gníomh go le teachtasteach go felltacha son Pádraig Conall agus Michael Murphy ach sin sár obair na tosathe ní thugad ar idir is órlacht a Michael Murphy. Sin é bhíon na tastáilhhaid óna tusa go níana dís rud éigen mar seoach cicanna achar siar chúlann sa haine se chu. Se agus head a dul ar an únsaí sin builte séaran san chofada le captain na fórne Sean Ryder. Siar a hen séisiú go Conall Madden Conall tosna Lord Pháirc. Niall fihin inis take suas ón lína lechólach. Tá lína cosanta Gníomh go le Seasta le chéile agus níl mórrán spás an son a cu an chaidir is methe siar go John Ryan agus John Ryan bear na feici geisiúd ach déanta go maithan son aige Murphy an Shannon dúir agus an chaid buirtear leis aige Gníomh go le agus an séircic buirte an son Chalís déanta an son Pádraig Conall ó Gníomh go le réiteoir dulchan cainte le dundas na mórí gamúir de stálam suma a máis ní dólan go raibh níl dofaí raig sa leabhar stálam agus carta buí fachta géach an obaid an ón immerte bhfuil cadram go leor láir na bhuaire chuoin teatra agus tá sé luas a chluthe fós. Tá sé luas a chluthe. Tá má fa a géisteach leis na sanóla he láir na seachtainna bhíidirrág méid chluthe anascailte sa agus anna bhéimirin a gig pasáil rud a feice gon go dísa. Ronan Collins an son in sin builte seach sa spás a geisiúd agus take amachta tá Pádraig Doyle an chaid san builte steach go Doyle agus a Mark Leith son aige Shane O'Sullivan agus déanta go ma a ige Shane go dísa cahar a sé fachta geisiúd ó hos na Craobh comórtas na mún agus hiachar sin kick a leintar fad cad é mar faointe ón Mark Ard scór go Johnson ó Shane O'Sullivan. Se tasnú fé mar íoch na sin na chluhéile go dtí se ach John O'Leary dhéon go mar mi sin buatan na caide bhfuil se nuasaí agus crichan chaid sin isteach ach sé puinte desan san ó Shane O'Sullivan chuin an fórna chuir ar chós scór. Se chós scór sa i gceann áras agus í sin. I mehan son síháile Keith Joyce agus cadaí anna go réiteoir agus a rá ríis
Cluiche géilt agus go leor aber Craobh deantan san ag Michael Murphy. Mar a dúirt sé siúd ar a ben éile gáhíle sa héineag. Nuair a hepara chluiche le cheanna siad ar bheannach na hÉireann a bhuachtain agus ná bhreáile siúd díaltas taithís éigeanta bhainteach. Agus bán ile éireann thuair Cluiche bhaile go Gníomh go le an dátaíad san Lunathan san ar teor an Chrócaigh. Ach go leor imireoirí maithe cach seachún inis buachalí bhuió. Immer soccer bhfuil siúd agus Neil Duffy a tháinig isteach in áit Kevin Ryder. Chastan san na chuise Keith Joyce, chastan na Pháirc a hen Joyce go dtí Neil Fihan. Fihan a dul leis agus an Pat Láimh a tu go bhaige ag siúd inis. Chomhfada le Neil Duffy agus pas le Darbh isteach go Niall Ryan. Nuair dearnach fuair sé siúd Shelliver a Lee Road, chroithe sé Spás agus chroithe sé deis scórála go Ciobháin lagíireacht ag siúd an son an bouta san amáis agus bhfuil sí sin ní sí fiúháin i methir fóríl go fóil. Ja, Niall Ryan ha sé Spáin cumad don gaid an uair sin bín siad ar géáil agus é stígt le sé nach Niall nó Pat Brosnan bhí sé déam go maithan san éid. Seachún inis Owen Fitzgerald. Ardhheas ar in san híos a Gníomh go le cosan tóir don sco agus deanta go maithan son ag Seán O'Keefe gan dáta imireoirí bhí gortathe. Agus teachta gáir ar tá Owen Fitzgerald sé siúd a thosnaigh an Cluiche siar a hen sé siúd go John O'Leary. Bhfuil Cluiche buirte go John tá ar deireadh ní mónas thosta tá cosan tóirí Ciobháin leis. sé cheappas gur ghála le Darbh bheitchan an éonrá cíimiid a teachta suas ní mór bhí mí cheart le sin bhí sé Shelliv na caiideach cheappas gan in Keith Joyce go maithan son. Se nadidir a dug sin saoirchic a gine John Ryan is san na teachtasna leis an gramúach. Nadidir a bh mórrán ann agus beidir go le táile buachlíonn riachtan sa. Chnis Seán O'Keefe agus deis scórála ag siúd leis sin builteisteach agus nadidir a bheith báideoirí le glábhar sin ún trasná nach tá deis a chunis dul ar a bhreithún sí agus Shelliv na caiide ag Niall Fihan. Cá siad a chaid san na bhoga ábhríon na níos a tápóla gan dát hí na imireoirí ar fad take siar a socha. Nuair a bhéine tá Spáinte san thuas Chris McGlynn inis. sé ní léana a Spáinte chun tusa go sahinis tá níta sé bhla isteach. Se. Agus beag lucht leantanis Ciobháin gimar begáinín rógáin an sa. Se agus potún deanta cá fachta ag Murphy pas láimh seolta seach ag seonis agus bhfuil sead a cuioine bhar bháid an sa Gníomh go le agus dhiachar sin saoirchic go bhfuil a déireadóir Neil ard chosint an sunnach ní dólam sa gúil Pádraig Doyle sásta le cinan a réitóra. Tá luas leis an gluthe agus sin cic le Darbh seach sa Spás inis agus pas le Darbh an son chomhfada le Keith Joyce a teabhar leis. Bhfuil sé tóca chun na talúna san ag Seán O'Keefe, Níl a déir a réitóir Leanna Raig agus sné go díireach a dhéanaan John McGlynn agus ag Craobh Spás go hé nach bhí relevantá sé gimmar cigad réitóir an son nach tá an chluiche a bogad ó hebh na Pháirc mar. Tá chanín na rá agus an réitóir cheappas go dúg sé tamil fad an son sar an sé sin a dóig bouta san na cíimiide an son John McGlynn a gháil isteach beirteoig Gníomh go le timppla ag a bhíon well bhín chic séir tucaig riimisin ach riimisin a ríis cíimiid Pádraig Doyle an son agus well ní raibh feiceann son bhín cearta gan réitóir agus cosan bhaithan son a gé Ciobháine. Líród san inis i meitheadh siar ón saoirchic agus go leor don chaid feiceige Niall Fihan go díosa agus íarchta ige níos ar scóirí sin buailte ard ige a tabhal lábh dis agus í sin ar fóríl go leor don gaid feiceige Niall Fihan nach lágíireacht ag bouta san. Agus an slítha Ciobháin i gimmart cheappas gúil siad begáinín numar go daoine siar chun mar a bhín siad i gúnsaí a thain náfuil daoine chuas chun tusci chun an chaide chuid a bheras chutha agus mar sin bíon ar an chaide chmeád níos fuide. Agus tugann sé seans le Gníomh go le iad a take leáil. Se, í sin biste síos agus é buairt inis acu. Na fórna gan dót ar chóscóireach droiíireachta san ar feas agus í léite go maith san ag Pat Brosnan agus inis seo Gníomh go le dul ar a bhre únsaí Shelliv na caiidecha son agus sin pas tóisteach a sonnach beidir go bhfuil an Pháirc san ábhríonn sláán leis mar bhí ráchluthe Craobh an sa a réir agus bhí an báiseach i titim de hir le linn an dáchluthe. Agus mar dú tá drunchlan na Pháirc a bheitchan go maith é sin. Sláánna an son agus bhí deisbú gáinnig a John O'Leary sin a bhuachtain a cha fachtain is ag Neil Duffy. Spás ag Neil. Tin sé siú chasnan son go Niall Ryan.
Nail is on the Derry sin bhile seachas spás ach céhí an son ach Warren. Warren taachtamach inis agus sin builte suas aige chomh fada le Cornelius Buckley. Agus sin pass le dar of Shachan son goodie Pádraig Doyle. Bert timple Fádric. Derek spás a Craobh hain agus sin builte siar an son go Buckley will she sin toast aige Buckley. Níle der na moir cool agus na forne. I said that Deckard in score got to Tomás. Tá an scóirí seo go leor go dtí sa puint an taobh agus Gníomh tí mé nach mór ach sort shape ma was an tusa gid Gníomh Gaile ha siad déanamh scóp dó féin déanamh spás cumad lína díireach tá bhstíigh an goméidí seapat an chaide a chiáil isteachs na spásanna. Se, cicmach garad tóca an bhóta bháin eile. Seilbh na cadige Duffy. Fichar seonis siar a chahan seadol. Agus túr lastig den lína da had cúg méidir aige Ciobháin a Ríise be Ciobháin a déan mórrán a bli déir an chaitsin a bógamach ha sé féch méid pasna ha sé tógan wa ní chaidútamach ní lína da had cúg méidir. Se agus dead hir howlan is tá spásacha mar dúirt Tomás pí go leor pasna le déanamh dáidir an spásan a chafachtain is aige náil fihin agus chuir sé dhéireacht ar fórail pascail teisteach son aige de sé bháideach í sin builte Harrison trasnáin agus sin scór an bhahanson ó Ciobháine ógdar chu daimse leis tachtúasta sé líróid a chu deide sé John McGlynn a fór a scór san Craobh amán. Únsaí den chiad scan son aige Ciobháine náil fihan an ruachar aige thug sé tamil watha tá snúile seach anna chríoch nún son aige John McGlynn. Se, immert feinach a son, ó bhuach lí bhuiog an dát, iad son builte le cahar na martas son. Chaile der son leis, chluithe canis Sóisir bhuiog. Fethe hÉireann, a take nasin isim líana agus buirte agus Craobh chonach do buirte leis, agus sin deanta go séráideach go maithe cach seilbh na caidan sol ge Keith Joyce agus spás aige Keith. Bert a chusantóirí Gníomh Gaile a teach teasnaid. Tomás son aige Keith agus Johnny agam le scéil sé dara cíbhnaí an bouta son. Sé siúd a daimse gin chiad scór dó bhecha líróid bunte go siúd agus seachún inis Pat Brosnan agus spás oscailte ó sa góir san amach agus fósa dul leis Pat gan éine teacht teasna éad agus a pascailte bhaig aige inis chomh fada le Doyle. Doyle siar a héinse chomh fada le Pat Brosnan ach fiachar seo Bert siúr cahar a timppla ar feat agus deanta go maithan son aige buachalí Ciobháine. Fihin inis a bhfuil na caide san amach. Se han hébreach fós hir aige Gníomh Gaile ach be an únsaín sa ceappa aige Ciobháine má bogann sé an chaite ha sé a déanam go maithláir na huide leis. Tá Ronan O'Donnell son a lorg na caide ach hí sin builte stachan son nach botún eile agus bhí imiróí laistigh an son aige Ciobháine. An seansa son le Gníomh Gaile go bíad son a bhuaig seilbh ar an chaide agus Seán O'Keefe inis a bóla son teasna go Michael Murphy. Murphy inis a bóla san isteach go dtíon lántasach Shane O'Sullivan nach an gansaí as seach ar siúd. Serchic brunta ar siúd agus hallófá máis go Gníomh John O'Leary an Serchic sa. Well, ní tí chuid frisin ar fad ach an immertan san ó Michael Murphy chuir sé passanna jaasa stechan san godí Shane O'Sullivan a haig immer gomá bhuaig sé go deasí agus bhfuil chalístíanta ach bhfuil beag seansa go John O'Leary léana chitóig. Ní hálaga sí roididir ar fad ach hása go gotí os cóir a bhaid amach. Mórhór na híon chiad chopla cicabar go Chrócaigh. Agus í sin buailte ach an carta fada go Tomás is ar fóríle chuig an éireacht son. Se ní thóg sé gartaí ach beag seansan eilige hása gom agus well dámach sé sí sin chunis har sé jasnáin bheith na fórnir chós scóir a ríis ach puinte fós atar a gáinneom a díag fisce so gúil dá bhain isteúr gúil siad sásan a bhfuil éon bhaidína feice scíilteisteach fósa chu. Se snégadíireach bhí John Riley banisteúr Ciobháine rá a rinne seachtainine. Ná hasasta ghaig tús bha a thuairt go Gníomh Gaile agus sé sanna háchan cín agus beag nach carúra chuige me hensa ach passan scíilte agus fachtainine sé go Warren. Gan mórrán únsa déanta go an chiad nóma a chanis tá spásós a chóir amach cad dhéana sé leis. Pas teasnan son agus iad déarag Michael Murphy a raim siú sa fachta chuir an áíireacht.
Galore don gad feici ga Murphy gadísa sa chluithe agus sin pass le Darmh an son descóráil an son de Gníomh go le sin glúiseach dúntaach sin csiachúntaach an obair an son ó Gníomh go le hamáis. An obair a ríis agus ríis Michael Murphy gin se Anna Emerton son agus well ní a bhéine hálan de hála marcáil seán ó cíb thug sé choranna jasan son agus lena jasóig anna chlíoch nuaid fada ó chean ó cíb. Se, ní ráidir súil go a snach sé siúd a chluithe le Ceannais mar gur sé Tráchtairí ó ghortú ach bhí sé ábalta tí chearúd an gluthe i dhéimirt an teachtain se caite agus íoch bhfuil puinte fachtaige tróna. Seo chúnanis Ciobháin, sellh na caidinsá ge John Ryan, mohol beag roiig ar a bhar cíanna. Just na hén siad a sahanis agus ríis mar hín se bhíh dí an na tainmhantá agus seo glúiseach dúntaach an ó Ciobháin Sean Ryder an pass tu go bhaig i gceist siúd agus bhfuil de scóráil an sa i gceith Ciobháin sinna methe siarga i miúir sínsir bhí ó Jack Carney a builte go háir ige Jack ach ní tí sin tóiste go maithaige an íocht son i methe ar fórí. Sein beidir a bh naim siúr óach bhí anna fís a pasáil an sanna geil Ciobháile iad a tuairt anna hacaíocht ar fad dá chéile há daoine fáil gón chun pass hút mar bhín siad a gháil suas a gort. Se cóimir túnta chutha, ní leon dát faoisod. Seo chúnanis Gníomh go le agus John O'Leary lena chitóig ach pass an scuilt an son agus dianta go maith ríis a gin áil fihin. Sorchla himar a gin áil gadísa. Beidir nach on chaidas fearí bhí si begáinín begáard an son agus nádar raibh sí meach go dtí dhéine. Se, cai sé bheith níos tóiste ná son. Dar a cíbhní. An eiste son na hén se go Jack Carney. Cíbhní ríis agus sin builte seachan son go Ryan aige ber timppla a Ryan ach bhíoch go bhfuil sé siúb job i líród héin a bhuachtainach a ríis pas scuilte eile. Agus seachúnanis Gníomh go le agus spásan sáthá agus iad son a dul ar an únsaí dianta go man son aige Conall Hurley. Seachan son cho fada le Seán Ó Keefe. Ar eiste son go Hurley agus siúd a díreach spás a chrathú go héin. Siar a hén siad cho fada le Pádraig Doyle in seach seo sár chosint ó Ciobháin. Chan mór an spásin tá ge buachlí Gníomh go le. Tén se go dtíon dá bheile don Pháirc. Doyle. Siar a hén se siúd agus drofas cartan son agus léite go man son ag Neil Duffy ar seo. Bert Lastig go siúd túrós a chóir amach siar a hén se. Cho fada le Sean Ryder. Sean inis. Pásig ag go bhfuil Ryan ábalta chaid héin a bhuachtaint. Chroibh Max san gléite, leanna raig a déir a réitóir nuair deide, nádar an saorchic a bhí annach. Nuair go mhainn sead a chaid san na seach go Ryan. Anna chréidiúint an son, anna chréidiúint Ciobháin. Dhéanaan ar áirt chosan ar fad mar a bhí Gníomh go le rún saon báta son, agus an chaitin úrsú a gort chó tapaigh a buaite anna bhain sigan son aige Niall Ryan ó fast Sean Ryder ach Counsa, beidir go sí seo bheidirí sé níos fusan an ceanna bhí John O'Leary cúpla neomantáin mar be an chué cabhrú leis má chun sé saolaí pad a ggóin casa síisteach. Se agus dhéachar sin do íarracht bhfuil sí sin imhe leistigh don bolla níle déad. Na muir cúil mar sin. Ní thug sé ggóin de hálan de bhhail chasan ghó an álaí. Se gan dát. Cór na gaoithin sa, i gceith buachlí bhuió sa chiad le. Fiachar sin droichi go maith cartan son agus léite go maithaige Carney ar sin. Agus teachta seachta chluithe níos a bhuanis Jack Carney le cúpla neomanta nuas agus sin pas glóte stachan son go Niall Ryan. Agus tá sé seo a crothú annach chud feibhnan son do líne lán chúil Gníomh go le agus saorchic buaite ige cha sé mé síos son agus a gorte amáis agus be sé asúil ná bheith sé siúd a fágalt na Pháirc. Ní mór an na háid stáile mar te cha sé túta ggóin san de Pat Brosnan, beidir Pat Brosnan beidir bhfuil seans a thugann bátaíon son hásaige inis go mé an chaide teachtasteach ige ó beidir goil carta go chuna le déanamach bhfuil gáalt nó lún gorta ige. Chum agus ní bhfuil le seo chailúnt mar tá sé siúd a crothú golóir feibhna do Pádraig Ó Conall. Nó hena cethir go dísa. Well, Cluiche Craobh tapaige hágain an chaide a bhóga go deasa có anna choibriú idir an dáid an nuidir bhíon an chaide có bogan na chaide suas a gort roi maithar siúla có cabhar bhatha thuirta go dá chéile. Agus an chluithe an oscailte go dísa. Agus anna hán chomá á pointe níis. Be sa spéisiúla níis bhfuil éon ceach fána ige dar a cíimní maidir leis an nghaí agus an slí chaise an chaite chur saoil tamlín begaile ó náid na bhfuil sé begur túirt féin bula hawl mar casig an nghaí isteachí. Se, cíimí is anis cíomhní, pointe go dísa fachtaige.
Cíimi de sa hynnis o'n níoracht dwaig siúd ach sir fórí le raisi sin a ríis agus níorah sé ascach hallófag amach I ceacht fála sé herig sé begáinin róhór idir ríis agus ní sé túta ggóin slí háland a haul. Se chúnin is captain na fórne Riordan kick amach garid tóca geisiú de báutasa agus inis Cill Mhíodhna caidan sanna ge Paul O'Leary siú take dain siar sanna gáire Seachan sun go Darren Brosnan sa fachta sa inis ge Paul O'Leary ach an chaid fác in na diag ige ach ní se fác in na diag ige Keith Joyce agus siúd inis a gúsáide mó díirech agus an cumid rain go bhfuil se glóiseach carcalóran sanna stéig a fiachar seo go leor batúna anamh gan dáirin agus seachún Ciobháin inis a Ceannais I get Gníomh go le agus amáis cé gohfuil fetheneomad mheasach leasa ní léon ceann an dáirin socr síos go díreach a gart. Well gá faoint an taobh go dtí chaimar fethar siúla chu dearúdaí ar siúla ní sé chu nach raibh ar siúla chu ar dúis a chuid pe baran. Se agus seún is páhain agus siúda díarach I sinna chur Harris a trasnáin lena chum ach séirchiigh buitir deige agus caiisiad go leor den líróide thuúta páhain mar tá luas sanna ge agus is séidir leis siúd scóir na ghaimsú. Is féidir ach Conall Madden an son chunig ceartúirtá dhéon sé go má bhí sean well bheith sé siúd beidir mé seaach muna rah sé té sé leanúin fer sean ar bhaid an sonnaách well idir Madden agus Stephen Staunton son an bheán na bhil bhíidir sa bheán na bhil. Séirchiigh an sa níis Cornelius Buckley. Nú go leordas na miróí hir an lína sonnach níor feicsa cheanna ge Cornelius ach peinte gaimsú agus buchalín óíochta mechan cían sa. Se ní mór a hátar an pointe bháin sin go dtí sa féneomtaí deneomtaí go dtí le ham agus well nair bhí na chaidige Ciobháine bogann siad go maithí ach bá coppla báta deigen son ógurtíocha náil Ryan a Pat Brosnan take bar. Se agus cíimi de son an báideoir Paul Groden I ddéirigh Jack Carney a ghaimsú an son a chu réiteoir. Súlan taucha geisiúd mar chnug sé go raibh Conall Hurley a tarach teasna an son Jack agus sé siúd a hen siar an son leis an séirchiigh. Cill Mhíodhna cadí geisiúd agus sinna túirt na hórda an son ach fiachar sin Drophatún an son ó Chris McGlynn agus iach Gwalin le gwalin a dúirt a réiteoir ach séirchiigh brunt an son a Gníomh go leach cíimiid an son na stolan go bé John Ryan an son go bhfuair sé plus nó buile do gwalin an báta son. Se bhíidir begáinín beag máil an son Michael Murphy an go agus an son Pháirc Deile tataisteach an chaitsin a bhcht an chomá mecht síos tíala teláil bhahan son a Gníomh goile obair Chrócaigh ar siúla chu agus well beag an chiic séir a gáile chu chomá. Beg. Cíimiid an son inis John Ryan chuir má go bhfuil imrige John go díosa go leor an gad feicige agus Michael Murphy a seasta inis leis an chaid do Gníomh go le. Raith sé chun cín nó raith sé siar leis an seanan dúr hallófa go mrá leis an módíire go bhúsáid. Chiach go le mí cheart siar a hen se agus Cill Mhíodhna caiide buat an aisige. Agus na himiróí ar fad Filte siar an son, do bhuach lí bhuió, Cill Mhíodhna caidan son. I get Ronan Collins go teasna go Murphy. An lán chulaí an son, Pádraig O'Connor a scíl na caideach an son agus inis sé buailte isteach go dtí lína lán tosaigh ach séirchiigh géilte an son agus fáil déir déanta Sean O'Keefe a déir a réiteoir. Agus cé take teasna Cornelius Buckley. Ní bheith se cho esca leis a kick déir nach a bhí amáis. Ní le Buckley a sé go maithe na kick na seo sé tócha go tappaigh go Buckley go Murphy a fachtain eise go Murphy a cadé mar bhlocáil an son. An séirchiigh tappaigh tócha ach caiig buchalí bhuiú a bheith bhad níos a chóramí agus a gcuisí sin Harris a lína ní ina déir na mar cúlan son a stéig agus ó réiteoir cadí anna síos solum gathe sean chaid suas. Chána sé sin ar fad ón séirchiigh tappaigh ó Cornelius Buckley. Well, yin Jack Carney, gobid anna Chrócaigh go an feiste don gorta ha Jack Carney anna bhlacáil an son agus dianta go maithar ríise ge Ciobháine caiith sé an ardí stócha Conall Madden agus well bula séhéad a sohéad sé an obair sin fad ar siúlaige. Se. Sníon lóthach go Pháirc mór bhuaí Pháirc a Chrócaigh an so agus slua das bailithe
Ní cín si bhfuil na scáthaileáin in son nach an slua leistíos dúna sa. Agus cén áfuil mórrán acáin tá gló aníanamh acu. Agus iad a súil go méid an láileo son, nuair a bheith deire an chluthe sristeige nach a réiteoir in son. Seamas mal hÉireann inis, olaf chun in líróid san na chahabhaisteach. Ronan Collins, is gan do bhuachalín óíochta. Is céileach Ceannais in son agus tá ní ardige Ceannais agus deanta go maithaige agus sellh na caidir buat ar naisige. Ní ardige sa neart leisige hamáis. Se agus Ceannais déan bhana bhadó go dtí sa orfluthe dhéimirtige. Se, agus sé canar hurlí á bharcáil san do Gníomh go le. Sellh na caidir san isige Keith Joyce. Tá dhéanana Keith le siar a héin se. Chofada le Ronan O'Donnell. Pascail to Wagon san ige Ronan, chofada le Niall Fihan. Fachtarí sige Ronan agus í sin builte seach sa spás aige agus í fachtan sáistigh in isice agus seo chun Jack Ceannais agus tá sé gimmert nútáil ar fád Jack stracha chun na talún an son. Ní héiche céire ce bheith annach kick séireach tá fearsa gimmert nútáil ar Well, sa cosint agus a lá a ghirt agus bhuasa tosaigh agus an neadamnis cén sár carta jófar an sá. An heirig sé nuasa, bhí sé tefh mó ní cicéir ce bheith ann ach an gneoh sé carta dómh snéan port. Se agus hallófa gníanach amáis mar is deiscórála bhí ann beidir greibh seansa gur bhóide leis. Bhí sé an scóráil ann agus carta dómh ann. Se carta dómh mar sin. Cinnig carta cheapim, cinnig carta gan réiteoid is ní fiú bheith gáite bud is sólam. Se agus canar go leor le déanamh ige canar a san súla cheimad ar Jack Ceannais. Mar bhí Tomás ará sé hir a cabhrú a meas na gosantóirí agusíochar sin san agus sé ní raibh an darrá gan réiteoir amáis. Ní raibh, nó bhí an carta fadaige, heirig sé nuasa staisian sanna, heirig sé siara agus an well bec puintan sa có dar a címní count fris go leor sé count sa da a sé dógan an dalh báta sa. Well a go dócha sé machchas a láhí seo. Is cíimiid inis. Cadí anna sé leis seo. Chead an ómad nó féin a bhain. Nadidir a gháil a sin is son. Tá anna daí take an Pháirc. Do Kilmíne, Chris McGlynn a take amach agus Paddy Keane take seach an áit ach le nómar raig leis an imirt an sahanis an séirchic an sa. Do Gara Cíbhní. Agus réiteoir an seasásta. Godógach sé an cicinis ach cíimiid na millióiríonn san cúgur hir ar an lína ag Gníomh go léach. Ní dólan gúil feicsa cheanna ige darach í seo. A heola thar se trasnáin agus mar a bhí Tomás ará cic éasca go maith na fórna cóthram ach a fearbreis inis ige buachalí bhuió. Se agus be sé a súlan is spéidir an fearbreise sin cénsúir slí úsáidí siad an fearbreise solum go bé láthar na hóide go bé Keith Joyce an fearbreise há sé leis chéine móthaid an well idir neice leis seastaí thógáin agus be sé dear géis siúd a gáil inis an dúraigh Gníomh go le fearbreise siar. Se agus cé i cimad ag súil ar Jack Ceannais mar sé canar hurlaí bhí a cimad súil ar siút chiad le. Se chuún inis Gníomh go le agus sin pas le deirmh teasan an son chofada le John O'Leary. Sí builte go tapaig an na talún an son istéig agus Shane O'Sullivan i ddearg. An chaid san na smachtaú ach deanta go maithan san ige John Keane. Stíl a sacr agus í sin builteach thar se taobh líne. Siar inis go Paul O'Leary. Sellh fachta naisintá go Paul. Pas a seach sa spásan san go John O'Leary ach dro fas a bathe sin agus thug sé numacha. Aber an son ledí an do John agus cíimiid is ó réiteoir stadan san mar tágar tú cras do cheann de imiróí Kilmhíodhna. Tá sé sínte agus lábhir a glúin sanna ggécha ríos John O'Leary riimi sinna tá Spáint anna bh agus anna choimirt idir é héine agus Shane O'Sullivan. Bhí chuig an chaideach ar sin deaslíneach Shane O'Sullivan bhí sé gosáide níirteach cíimiid an sahead a gháil amachach. Well, like an réiteoir siar agus for sé droch liesc cear go leor. Se agus bise beag an sothagain i dtéarann. Se in ghartúban is leis se ceann is socha an carta fad ag an réiteoir stad agus teáil ar an imiróireach. An cumir go me se beidir se an glúna tá rastan nó tanadan na hoscidan san híos. Se an spéisiúla feidir an scóra san chonal 3-3 8 fihead me ní leon tan ar báid i fós. Immer tapaig pasáil bhar siúl go dísa. Se
glór botún déanta beidir le déineomatí nuasach gan dát. Play canis na hÉireann. Beidir gúil na sceitte míníor chutas na himireoirí set san amach. Cuman na maithas an son captain na fórna Sean Ryder gúil sé siúd ábalta leanúnta raig agus leanómíad raig an son leis an séir chic an son ó Chanar Madden, sé Green Bóideoir, Paul Groden, agus tá hí bhathagin inis a feiscint a bhíochan deir bóideoirí teachtamach ó máideach se chuún inis, Bhuachalí Bhuió agus Conall Madden. Hé go das nín hosna sé lár Pháirc anim na heile tasnú má ar Glíomh. Ach níbach mór an chainte siúd ó hebh scóráil go Chanarach duine sé go leor obair Craobh, Steve Staunton Sheeranson go Canar a ríis. Agus imirt fáinach ach leis an imireoir breise máisiúil tead níos a bhharid bheith díarag an chaid sanna bhagad níos a tápóla. Well, ní dóm go féile le bhagad níos tápóla nuair náfuil daoine taobhistí go bogad dóibh Conall mar má dhéanann siad é dí chiáilisteach be sí chuamach chuoindí a chá tapaig. Sean Ryan leis an séir chic an son. Chófada le Sean Ryder sí fachtar na sig Ryan Ryder inis. Go Ryan agus seimirt bhahansa. So go dtí Neil Duffy. Duffy agus é seo seach go Jack Carney. Bhí sé cíineh ar bháide cúpla second ó hin agus bhí sé cíineh ar bháide an báta san. Lagíocht agus thochnar sé cartaige an pointe hógan Tomás. Rís bhíidir fáineach chuidir an pass cartach an leitse Jack Carney. Tá sé cúlach gach éanáid, áirthluhead fada dhimmart aige. Tá sé lán ar ó híocht. Tá. Agus cheanóma tá breise fáca idir sinne agus le haman sa gean áras agus an cicamach garid an san tóca go chofada le Páhharin Sheeranson leis a pass ó fá. Pascailte go macha bhí an son. Agus inis Cill Mhíodhna caidan sa ge Darren Brosnan. Ach go Páhharin. Agus be Gníomh go le díar go táma bheltan sa. Idir iad héin agus leham agus is solim sa gribh cheanóma sa sethe a mehéad a glog nóra brunach an chárta dubh Chanar Hurley mar sin an cumann scéal go me sé siúd stig ag tús an tarna le nó go garir in the egg san nach an is Gníomh go le agus an imirt fáinne chutha son Cill Mhíodhna caidan sa ge Pádraig Doyle cadí annig Pádraig leis teasan na Pháirc héinse siar chófada le Paul O'Leary Paul O'Leary teabh leis agus é sin deanta go maithe ge Paul agus séir chic an son géilte a captain na fórna Sean Ryder. Seo O'Leary gobar Craobh an uair sin leis an gaiid ní a bhénig echan í pasáil chuige Taraigíocha agus Sean Ryder captain Ciobháin dal sa leabhar a déanann. Se cárta buí nachta ar siúd agus le cachtaíochta Bhuachalí Bhuió ráthasta leis sin ach an cárta buí nachta ar Seán. Is cíimi go dtíreach cad a hála an son. Is caigan út searad éigent leis a réiteoir mar ní raibh imirt róbhailíseach an son ach seachún inis. Gníomh go le John O'Leary a sin boilte teasan na Pháirc an son ach iad a díreach Páhharin a ghaimsú le siúd ach siar a héin se. A cha fachtan sa ge págus. Bhí sé feicáilach an son hí cúpla nóma talúas a agus sin pass le Darmh an son amach go John O'Leary lena chitóig agus sin scór an na háchtach a más ganach a carr diagacha. Agus anna físa pasáil a ríis Páhharin an son agus John O'Leary mór an caideáil aige seo agus anna chiclena chitóig an son. Cad an scór cearla tí gan puinte bháin atar agus sin dridum le ham. Cheanóm do gáinóma teile stocha be? Se gáinóma teile le dul go le hama. Agus cennafuilach a carr diag ar a barca son, de as gan chárta go bh nachtach Chanar Hurley, sé Bhuachalí Gníomh go le a háchail cíach seachún inis, Ciobháin agus teisian sa ge Ronan O'Donnell a túr timppla ar sin agus sin ard chosint an son hiar ar fad bhí de scórála i ge O'Donnell a chanis Cill Mhíodhna caide i ge Murphy a sin buailte seach sa spás agus é se slú an sa inis. Agus smutta tanas na teachta seachta chluine sem máis? Well, loch leanún na Gníomh go le iad lán da iadam téise méid sin téisian chosan dúntaach i gindar son. Caraibh an fear breise ge Ciobháin a ní raibh sé le fáil. An obair diantan san na ge ón Pritchard agus amach leotha Páhharin i chosan tíar san choma. An imirta dhéanamh ge Gníomh go an son anna chosan dianta agus an chic taobhlíne se buite go choma. John O'Leary san imirta ríis an son deargin count san a bhuachaint agus well a loch leanún a buint anna haine bha sa hinis. Se, snáb seo an rud
go bhfuil siad an sa a barcaí Chrócaigh i gceann áras agus gibéad a chumann féin atá gimmert agus seachún inis I bhfuil a hocht Paul O'Leary a chad cailtige siúd agus séirchic inis Bruntais an son again réiteóir agus séirchic Brunt an son Amar chalíiseach Heath Joyce agus sé Paul O'Leary inis agus duineach amáis go nocht for carta bhuí Paul agus snégadíir a chatálathe. Bhí sé beáin lubaracht nach an nuair sin leis lena live team pleidir bhneáil. Cíimiid an sahinna sé béidir bhí sé an ard an bátas an agus bhí carta buí tíiltige. Bhí. An an darrá again réiteóir san nach cíimiid go bhfuil an cheanóma de amdre sé immer an sosa chiad le. Cén áfuil annach chud scór na ficinn a gunn I gceann áras. Tá chluthe le dar a bhain an gí an na tainmh sa. Buachlín óíochta chun cín chead faointe go sun, tí faointe ge Cilmhíodhna, leis sé samúlanis, cad a tharlóig sa dar leach, cíimiad na himiróí an sun, buachlí Cilmhíodhna, bailúisteach le chéile an sun, timppel lár Pháirc. Ach beisiad an sásta leis an spántá chur a seacha go sun na hamáis, tá sé fósa chléig an nach pointe atara. Se an chluchas an na bheith dhéachchéine se bucht an fós ceirla tí gníomhgúileach an tosaigh. Immert bhaidíanta an dáid an go dtí sa Unsathe maithe có cosan fearr siúla có beidir gá hans beidir bháid I gé Cilmhíodhna tairigír síosad go ceanna bháine có agus an son Jack Kearney a túirt fen seit sin isteach chu sé fórílí. An chluthe anna spéisiúil agus an loch leanúna buinte áirthaine bhaiste. Se agus sinne a buint áirthaine bhas an sá tásúlingam go bhfuil siite déanamh álaige go baile na míad na thnáis leis an darna le go garid an scór an sáige le hama gníomh go le chead a faointe Cilmhíodhna tí faointe. Se agus a scóran sa a geile hama cíimiid chead a faointe aimse ge gníomh go le gá faointe take ó Saoirchic ó Shane O'Sullivan agus ó Cornelius Buckley, gá faointe ó Nimmert ó Sean O'Keefe agus a ge Jan O'Leary agus do Cilmhíodhna gá faointe feachta ge Cíomhnaí ceann ó Saoirchic go thug sé ón Dalamh agus ceann eile ó Nimmert agus puinte eile feachta an son i ge Jan McGlynn agus beisiad sásta leis méid san nach an carta buí a nochtach an son chanar Hurley agus cé ná raibh ach cethir díag fáca a barca go dtí deire an chluthe an son. Tá siad buachlí gníomh go le atá a gimmert go maihan son nach Nailráin a gimmert anna bh agus bhí sean chiad scór an gluthe í sin feachta ge Cíomhnaí agus fearr Shane O'Sullivan cethir sé go dtí sa aimse ge siúd cethir seachtanis sa chomórtas ach ní se cho feicálaach san agus cíimiid an son Michael Murphy agus sé siúd Shannon in nuireann agus an pascailte bhfuil siúd chasna chomhfada le Sean O'Keefe scórbha an son ó Sean ach sé Sean fearr a háideanna bh díomháilir fad the gníomh go le Jack Kearney agus é siúd stracha chun na talún an carta buí nochta an son chanar Hurley agus fiocht an fearr cíanna Jack Kearney arís agus beidir gur se a ceartaige a faointe thógant achas fischamsa sin ará ach seo fearr eile hagimmar go maith do gníomh go le beidir nach bhfuil seilmh na caiide feachta go ró vinnic Páharin a pasta seachan son go Jan O'Leary lena chetóig agus dag son go raibh gníomh go le chead a faointe chlár a scóracha son ganach tí faointe i ge Cilmhíodhna ach cíimiid a sahanis na honna dethe mo a barc agus gandát na fórne faoi ís ón dá chumann an son na fórne faoi dóí aga mo a barc agus is steasarad it son a dhiiscint ach mar a bhí mar an son a máis bhíidir fadacaint a lína lán thosach gníomh go le rimis an chluthasach Shane O'Sullivan cara sé bhí aimse go dísa tá se anna hiúnar fadanmh. Well, ha sé socha gúil sé ciúne ó hir scórálacha chun eile ha sé fáil caiitna ha sé an muachtant
ag Jano Léirí smó hat a spáintistigh den líne sin. Tá sé siúda déanamh anaimirtar cheapam siad ó bheith go háidethe, tá sé a spáin an gaiid agus tá sé a buachtaint, tá sé ceimirt bhar siúla idir é héin agus sé ó Sullivan. A tá John Keane tá sé déanamh go má do Cill Mhíodhna sé ó Sullivan. Mar sin ní siad a fáil rudaí chofiiste agus beidir bíad ar a tatan sin McCarran. Agus Jack Carney san de Cilmhíodhna socha a Joe dead in here la Chase beidir chugnómatíag hána sé siúda 60 chluthas tá sé gimmart nótáil ar fad. Well in tlí tá sé seo gimmart inmh som sa go meg bainisteoir bhí ó James Horan big scéalach chuige sin fé Jack Carney an slí tá sé ábalt an gort ar fad a chlúdach. Sí suas a gort, brethir chaideanna, túirt fé scórna, blacáil ón de bhile, na skillan ar fad aige agus é lán de cheol. Arda miniúide se. Agus nó bhíidir scíile an chaid san na seach go tappa go Niall Ryan, bhí sé siúd ábal a raimsú, beidir an áfuil cum a scóráil a rómhaige ach bhí sé crothú go leor faiban an san do Gníomh go Leith. Ní ceanna ní ag chéile a Conall, bhí sé bucht an gachéanrád a bhí tetaisteige ach an san agurtícha. Agus ógurtícha ha Pat Brosnan a déanam níos ára, bhí Pat Brosnan a gimmarte a bharcáil tá bhíar, féidir go meach sé níos áras túirt fé muchan tusa gcuiranta agus hása go bhfuil an chaidsin chun preba os ciún Niall Ryan agus beidir dulsa tans agus buachtan teid. Tá sé déanta go le bóta nógón san le coppla nómanta nuas agus a géirí beag níos áda leis. Agus nóair an nochtach an carta roimhan san chanar hurlaí, is tócha bhí sé súla san goach beidir réthrás ábhrín le Cilmhíodhna Joe deire an chiad le ach go dtí Gníomh go le céchotáchtachá sé sanna bheith an cíine is scanach a caradíag ar a barca. Well socha ná leán nach pointes ó ní mór a háin rud a há táchtach nágan in siad cosin fá agus chuna go mar anna hámplóga an son nuair a bhí róna ádána le gáil istechan son. Níos bhíon ferbrise I gceil Cilmhíodhna ach háin ar fá timpplaide agus gin ar húna ar síos agus gin ar chosint. Seas Cilmhíodhna son ó gáinnig an dáchumin agus cadé mar lágóibh sin sa a barca Chrócaigh beag na cuiníosa leo go deoch mar a bhí mar rás ó cáidúntacha seo dus na fórna beag a timppla na tíre beidir ná bhíonn siad riamh a gréibhacha sinse an chúnta a bhuinas leohéin nach tún sé deistóibh an sa a bheith a barca Chrócaigh an gcéanna tainmh sin na súil go mór leis an tarna le. An sa ach mar I chiimiid Gníomh go Leith hí scór na mór chur suas a cosúd rimis an chluthe Ceannais an son gandát 4 hocht a raim siadar nó 5 hocht an deir seachtain sicate a gona champíní íháile an son ach be sé a sú le cúpla báide a raimsún son ach fear ham seanna hóca le do Gníomh go Leith sin éon seanandóir son ibre cúig Michael Murphy tá sé go mar tanna bhagóibh. Gimar tanna bha so go bé héine agus páda go canar an bhertas clíine ha gimar te có. Tá sé déanana bún saí tá sé mar déanana blacáil istíg déanamh go agus níl bhil mílan taas a chuideach go háidethe. Níl son gandát mar a dúirt bhí sé siúd a gluthe le Ceannais. Bhí sé siúd a gimmart lefran I Gníomh go Leith a chluthe le Ceannais idirmhearnach na hÉireann agus nábheális an toir le ámh a gáid an tránúna. Ach gandát ní hééis an tan chluthe bheith gon beo lehanach YouTube TG cethir mar go gláán iníag an chluthe an sa beag chluthe Ceannais idirmhearnach na hÉireann ar siúil baile stíl ó chathair gcuire agus be sé son ábhachan le buachlaí cúnta na mí tas nó sé sin ar a lehabhad sé sé tí baile áitrim agus cai sé fnachtan sa ar TG cethir ní chaile sé bhamach ar éon chluthe nó an taction agus sin is súil go mór lei sin. Ach gandát ní hebháin sonach beag lechragáil chuibh leis ar TG cethir an teachtain se chuún agus tas nó sé sin ar a lehabhad sé sin ar an níordaoin se chuún. Grief is a journey that everybody has to come to terms with themselves. You have to get through it yourself. But when you cross the white line and you play for Galway against the top teams, there's no place for sentiment. If you are of a vulnerable mindset, you will get found out, because inter-county football is ruthless.
Se agus fáilte óbharna sin sa go ceann áras gan nach pointed in na fórne an sa go níomh go le a chun cín chead a faointe ar chláir a scóracha son agus gan a chun tí faointe go fólach fachta ge Cilmhíodhna Ché chomór is a bheith an túnchar a bheith gan bharsa a gluthe Jack Carney mirt nótála ar fadan son do bhuachalí bhuió tránóna in Gníomh agus a meisiad ábal sa súl géirich mead ar siúd canar heirlí a bhí ábharcáil sa chéad le gan dát nochtach cárta ghubh ar chanar ach be me fiochan timpplain son beidir bhfuil se ná de chanar teachta neise máis neidir bhainte an má an son ar a bord mar sólan gribh déine ómad caite istí go boscan na bacaí aige. Well, man bhfuil ní bheith sé rád bhuiineach go háidethe an na spéisiúla bhí mar a cainte san ar i chéad le a Conall ráfaointe scíl Cilmhíodhna isteach sa chluithe le cheanna sé teachta sem cairn ó imirt sa chluithe fad an rud céanna nimh go dtí sa ráfaointe. Ní sé fér le sin ich mead sa dara le. Bheith se sa múlin is. Naid a bhín córácha sa seomar a feiste se le ham sin ceann ar príomhrodaí bhí átlé có rodaí haidíanta go maithacha gan a cháfaointe scoráilta gan breasúra. Sin cosan fá. Se agus gan dát bhí cead a seachtnú sólim cead a hochtaim se go níomh go le rimis le hama an lá díanach agus í sin caiteisteach an son nach bhíochar a réiteóir cnug sean son go raibh Warren is stracan son ag Jack Carney. Se agus tá harúdianta go níomh go le an son tu mecha go sin mar se chun dar a cíomhnaí trá leis a siúd stracha chun na talún. Sa ar chic go nóthaí go siúd ach tá harúdianta go níomh go le Michael Murphy a siúd take amach agus is tólim go bhéh Damien Cronin ifir an éideag á chahabh a go siúd tránóna Gníomh agus siúd atá take isteach ach fiocha seo. Gan chiad le ach tasnathe. Well, in unimirtí an dar a cíimnín bátas an na túirtna caiide sin leis. Bhí siúrnú cearar chu tímpléid, chuis sé gúnsaí atar ar fad ag bhí roi harach siar a deire ní hem par a smó ach an únsaí ar fadan son agus tasnú mahan so a bheith da cíimíine mar geo sé scór o so. Se. Chur sean sé chiictearnach a thóg se ar a dálamh agus heol se har se trasnáanta. Tá álaigh dianta an sotránóna na fórna choram. Fórna choram, leanún so agus nimmirt ar fad roin amach. Agus se chun inis captean na fórna Patrick O'Riordan leis a gicamach. Agus a gíimiad a son an bhfuil canar heirlí bhfuil se ní se take isteach go fólach ní fada go gíimiad a teachtasteach. Agus a son ag a cúgur diaag hana sé a Pháirc. Ige bhuachalí go níomh go le O'Riordan inis agus é siúda me he fada leis seo. Bé Carney gáard airóig an Arden son beidir gan íana ag achtianta go mahan son ag Padraig Doyle. Bhí sé fanacht an gad son. Be go ríich me á tamlíine le mar ní léine a spáintistig da. Se a me siar leis a báta son. Cho fada le John O'Leary agus siar leis a hen John. Agus sellh na cadin báta son is ag Ronan Collins. Se be an chaitsin is bhóg a tap agus sálan da bhol ar a mocking na cosantóirí trasna. Se agus pas le dor bh seach sa spásan son ag Warren. Beidir nach é bo clíbhí sé díar go raimsúnú gam leis céil seán ó cífa raimsú leis sin nach seán nach raimsigh sé agus se chun seán nach sin dro fast cartan son ó Heán díracha seach a lá na cosantóra agus seach leis sin is a hagan Keith Joyce. Se bhfuil chuideach brúid an son idir bhí sé túirtan fest san agus cosan fahan son ó Gníomh goile. Se agus cíimiad is canar a hurlí inis. Ó bhína cheartta marrá. Canar a hurlí tá canas chun Pháirc go ríis. Mar sin cúgur diaag ar a Pháirc an bhálta bháin eile go níomh go le. Agus be go banistóir a súil go bhana sé mar sin idir sa agus lán ama. Ach an séirchic tócan son ag John Ryan siar a héinse. Cho fada le Paul Groden. Amach go John Ryan ríis. Agus a láthar na huirin is ha Cilmhíodhna déana ag spás a chrothú chuas chun tusig ha lína díireach go os cóir an bháid amach, siúrach os cóir a bháid amach lína díireach. Nes be grá an socha nuidir bhfuil sé an chaiteisteach í chuir péta a bh smaile ótha don máide. Agus se chunin is Carney agus barna bug feici ag Carney ráis sé tíad pas le dor a sin rína lehádóir Duffy an son a lár Párce a chun réiteóir sa. Ní sé scuile le mórrán a bhí sunsrám son fachta gen Neil Duffy. Well, in cinnig carta gan réiteóir an son chun mar Jack Carney a ríis ar an gaid agus fuair sé súnsa drám an cinnig carta gan réiteóir beáinín fad amach an bótas a dar a cíomhní ag gcuine na gcuithe beáinín agus well a sé tógann tón an láimh bótas a bhfuil seach an pasa thuirt. Se
Carta get Tomás son na pass tuige cho fada le Conall Madden. A sin caiiltin sunnacha agus sin sorchos in godón son ó Seán O'Keefe. A cha numa go cos céim na tócaige Seán about the son. Gus Cilmhíodhna séir chic tóca go tapaige go Cíomhní. Bertóf sa chóir san amach. Agus a pass tuca waige ge siúd inis. Shelf na caidin sa ge Duffy. Siar a hen Duffy cho fada le John Ryan. Ifir a cahir a ram son na cha siúd a tacht suas. Chun cín go mion minic sa chluithe son nach sin. Drohiarach tart ó Conall Madden agus nídólam. Go mil Conall róbach an scóra le más agus beidir go léirí na kick san cen fá. Well, I check my hand every half past so some suggestion hit your blow need fact the anti-gortic siad le agus sne for chain to the agus well caiisiad paraganile hútistach an inad vi pat prasan in the amvartar an san le tamalín vi an hosnúge sa bhfuil check head na ma ach an glún sin curisteachid. Se agus ha chur seachad le tamalín nuas agus is stoling go bé Joey Smith a go seach ifir de féhéan á chahabh ge siúd. Sé siúd atá a prapáil agus ag olahún son ar a daibh líne. Agus sé go díreach a héana stachan son. Agus is sonna dí sealadach. Déir siad linn an so. Ach, ham se fiechan sísa son Niall Ryan agus ní se compórdach an éair. Dim semach go méid Joey stig don goréile don gluthe. Chana chlibbert son a Lord Pháirc agus ha buirte sonis again Neil Duffy. Chasna hen sé siúd agus Niall fihan inis. Fihan na módíirech a gúsáid ge siúdach. An pass an scuilte. Agus sin ró ábhrín ró escan son do gníomh go le agus son na teachtamach an chaidige Pádraig O'Connor. Pádraig a rís agus a réiteúir rá an bhfuil numa go cos céim na tócaige. Se son go brab sé fé faoi róí ach nó mirtar fada ge Ciobháin sa dar las grísa. Tá ganach scór a bháin fachtacha seachún inis Neil Duffy. Siar go Feeney agus spásan sa. I get Jack Carney is fine session. Ní hé Jack Carney about us in the beyond the lash scale. Ach a captain son Sean Ryder. He's passing the park agus sin score le dormh. Be an í goscail suas gosan gníomhile sa dar lehan sa an Emerton son ó Sean Ryder a taspáint an gaitin agus a túirt leis agus chusa inchan rod ceart leis an oran na hanna se jasná an cúig le cehead Ciobháin bar go dtí sa dar le. Kick amachchan sa. Inis seo hógan to get Patrick O'Riordan. Agus an kick amach gathered tóca agus beidir go bnéis Jack Carney a bheith Lord Pháirc. Agus an casan buirte get Jack dísa do bhuach líomhíoch seachún inis gníomh go le Páharan. Shelf na cadige siúd. Pass lábhí le dormh seachan son ag Owen Fitzgerald. Agus ha fachtain is get John O'Leary. John lena hit tóig tá sé pointála deach an nábhfuil sé sin seolta thar se trasnán níl níocht san na mehir fóí lech mar a bhí será sé buch líomhío tá nimar tar fada cos an go dtí san. Pháirc Dáile san agus bhfuil chuigean chansan na bólí go raid ach begar Ceannais is dhiiscinte ó gníomh goiles ó Cornelius Buckley a thuirtamach agus Jack Cremin in teachtasteach. Sé ní móra a dhéanta ge Cornelius sa chluthe go dtí sa orthluthe chopla chluithe imre suas go dtíon lá Ciobháin. Tá ní leon dát fhí sonnach a socha mar bhí Tomás go rá go léiríonn sé. Cé choláidir sa tá lína lán chúil Ciobháin agus na cosantóirí ar fad. Anach cheir a faointe fachtaige go níomh go le go dtí. Nuaíoch an túir na scóranna atá géilte ge bhuach líomhío go dtí. Sé faointe an tatan se caite sin eile i dhéileidir. Agus í chluiche eile gunibh chluiche canis connachta gunibh ná Pádraig le gachnaí géileidir a chuig faointe. Agus 6 pointe sa chluiche lechanis connachta mar sin. Tá sé job tar chosin ta fiachar sa má tá sé son tá go níomh go lethe leis agus bhfuil shelf na caiide buirt an eisce son. An réiteoir rá go bhfuil Páharan take teasna go malíiseachan son. Agus an séirchic brontó náit. Sean a brúachar i gníomh goilean son. Agus Carney inis. Díanta chu. Builte son aige chofada le Neil Duffy a fachtain as aige Carney inis agus deanta go maith aige. An bhalla bhló chur aige ar chosantóirí go níomh go le.
agus bhfuil de scórálan sa do bhuachalí bhuí ó bhí ach réisí sin isteach an son ach fiachar sin batún ó máideúr beidir gur sé de cheartaige Patrick O'Riordan scaoile leis a líródsan a máis nó raibh sí leabhlacáilta síos. Well, cintinní thug sé amachí, mar bhuaigh sí agus tá bhéardan líne an mhuiil éon rih réí dólam gnéin buachtant na caidan sa well, beidir gohfuil ceartaige fear a chótabáin stepeáil sé tá bhéar á raid ach neidir raibh chaideán. Sé, ag loch Cilmhíodhna breátásta leis an cinan son ach ní dólam go méid. Well, chuna mar mórán skillan ón versa hynny inis chunas a haigéile na cican na saoire. Sé, cumar go raibh sé garad leis a ceannsa. Fiachar sin agus bhfuil sí sin builtear sa trasnáin, nílí sin im head fórílach. Ní thug sé mórán do resal a bhfuil sí sin agus ní raibh sí sin roiádón spruca más. Bhí sé idir a chóla cad a dhéanach sé léthe, bhí úntasarm nar thug sé chuúthain chiadbáta. Sé, tá sé dachar techt deisina scórálan sa a barca Chrócaigh tróna. Cosantóiríon dáir in na gimmart nútáil fadach an is raimíad amach a Joelár Pháirc. John Ryan a déanana bhar Jabinson do Cilmhíodhna agus sair chic buitinson i gceith Keith Joyce. Cilmhíodhna bar fadan is go dtí agus cenrád 9 ómant imaragan sa dar le an chuid is módam nóid. Sé, canar maidin na buile na caidisan chasan na Pháirc. Fachtan son is i gceith Jack Carney. Agus bín immert fáinach a gcónaí ó bhuachalí bhuión san nach í sin builteisteach an son nach caiilteige Sean Ryder agus bhfuil deis is i gceith Gníomh go le dul ar an bhrethúnsaí tógadh sé sin go tappaigh thurlaí mar ní ar bhéana timpeall an son ar Fádric Doyle agus in is seachún Gníomh go le agus an tonadaí an son Jack Cremin agus í sin builteisteach aige chomh fada leis an lántasach Shane O'Sullivan níl go leor an gad feiceige Shane go dísa Bríal an bhantáiseo dhimmert an réid teór agus í sin builteige ar fóríle chuig an íoracht. Ach nóair a háis ábaltan chaidsan a bhogad go tappaigh isteach an son chnuk mar cecho dain séireach stáile héidir Shane O'Sullivan. Sé go má goibh go Shane O'Sullivan sa tá Spórt in chuid neart sean céine tarachachas an son gin sé cailí sé agus chuna an réiteóid an unstachas san gin sé mar sin be choscóir ríise an beidir Pháirc Doyle stocha hocaigh i ceannsa leis lena chitóig. Se hallófa go béanú sé John O'Leary am na scéala take chasan an son is can ein scór go dísa so tarna le fachtaige buachalí Gníomh go le nimmert ar fad i gceith Cilmhíodhna ach fíoch fós héin tá na fórne ar chóscór agus níl mórán nimmert deantaige Gníomh go le hinnéachar ach iad fós ar chóscór amáis. Níl na scór na fachtaige Cilmhíodhna tééis an nimmert ar fad a bheith há tééis a bheith chomá lei sin hanghain is i Gníomh go le chomá há sé cabhrúla a beagán cehfuil tí séide beagán trasan an mhuirt. Se an háach an is an chaite a bhuachtant. Ródan agus céile bhach sé déar go raimsú a Carney agus an ládas tá flahas leis ach níl sé ábalta an chaid i cheimad agus seachún inis Warren pas láimh a seoltaisteach a gceisiú chomh fada le O'Sullivan chun ó sé séir cúpla nómatóhin bhfuil tí sinna me a tharis a trasnáin níl a déir na mór cúil. Se chuir sé ar fóríl í buite go maithan san na Gníomh go le asan gicamach Shane Sullivan an túchla an bóta san bhí seansa gé í pasáil gní daoine bhí imiróí eile bhí rid taobh bheith seans ní tearach beidir ach gicamach sa haine sé ríis anna háach. Grodin sin tócaigh agus ha fachtaige Stephen Staunton siar chuig Stephen leis. Seachna go an san den mac bhfuil Cilmhíodhna níos áras cicin na gara hógant don gicamach. Agus seachún inis Niall Feeney. Agus seoimart le dar a bhatha Cíomhnaí inis. Mach a héin Cíomhnaí le sin chomh fada le John McGlynn. De scórálan sa lena chiatóig an son ag an tonadaí Joey Smith. Ach lagíireacht an son ó Joey gan nach díreach takeach an Pháirc. Se beidir raibh sé carta go Joey is an chaite na pasáil tras na ríis agus a bheith deis níos fearracha ní ceann níos fusa beidir. Chrócaigh Patrick O'Riordan leis seo. Macha Joelár Pháirc. Carney huas an son. Agus dianta go maithe rééis agus sellh na caideann is i gceith Carney agus spás oscailteos a chóir san amach. Chosantóirí Gníomh go le teach teasnaireach
Cluiche géilt an bouta sanna ige Pat Brosnan ach tá sé seo I gimmert nútáil fá Jack Kearney. An ruhí cípaidan son agus an skillbre chuideas an teile an chaid agus well Pat Brosnan san déar an chaide a bhlamachchas as a laic ach dhéon sé Cluiche agus well chancel a ruis I get dar a cíbní a thugann den dalban countsa chomá. Se agus a ládal an olcas an san áard chaid. Nart an ré ar cócht na gaithe in nartúin sa agus na scamil roh a bailú os argiún an áde. Ní chorig san isteach ná amach ar dar a chíbní mar a cíine ver a séirchic sa háise agus tá an fearsa crín agus sin séirchic le dearmh más. Artkick ruis, artkick agus hánig sé cadas ach an obrigin Jack Kearney. Se agus cáraigh ó riir leis gic amach an bouta sa. Be sé déanamh íarcht an chaid san ichimad amach ó Jack Kearney, se a Jack a Joe Páhar na hen sean bouta agus a Joe Collins agus a fachtaige Collins buile de ghóil in fachtaige ach an chaid cailtige agus sin obair Chrúig Jentinson I get key choice I túr timppla ní bhain go máid sé líróid ag fuaig sé an séirchic leis agus a tóca go tappa an sá get key choice an chaid bucha chun cíine gan réiteúir agus seachún Duffy inis cad dhéanamh Duffy leis pas tóisteach an son aige cho fada leis an tonna dí an son agus béisin Joey Smith an bouta san na stólim chuir sé ceannar fóríil cúpla nómatáin a cecho tachtachas a bheith scór san na más bearna a techtán gicamach a ruis agus Joey Smith an son chuir sé ceann deidir fóríil ach tíocht nóma an son aige agus well an slúainis agus iad a seasamman sa agus iad a béki an dáheb na kickan amach sa hó táchtach iad a bhuachtain. Se agus iad buiti le tamla nuas a ge Ciobháin an sa timppla ar lár Fáirce fear a bhí anna feicálaach sa chiad le náil fihin séirchic go nótha ge siúdanis agus cíimi de sahanis agus tá an ré sédan sa tá an bháisteach tasnathe agus a gur sé sin isteach ar caiidán imre an chluthe Ciobháin inis sellh na cadí cosúd agus aige Conall Madden siar a hen Conach sin Sár Geamún son ó fearhhain sellh na cadí aige Pádraig Doyle siar a hen sé siúd agus seachún inis Gníomh go le agus é seo níos a feicálaí sa tarna le Shane O'Sullivan Shane a teabha leis pas isteach an son nach druchin is tóla mó Shane. Se bhí an heicláil siúlann sanna ige Jack Cremin Shane O'Sullivan na gháilisteach ní bheith passes bheith thug sé riamh agus bhfuil anna chosanta gcóna ige Ciobháin áit chosanta gan na ledanna sa. Stianta go maithan sa inis ige Gníomh go le Teir scórála bhfuil ige Seán O'Keefe pointe bháin fachtaige sa chéad le a sin sár chosan go deoin son ige Neil Duffy Annach chud cainte deanta gon fed Jack Kearney ach tá níl ige mar tanna bhana hánta. Nó táiltar fad agus feidir sin chó tap agus á séad a buachtain na caide agus seo bleide le háigimmart anna bhagóibh ná sin é dar a cíbhní. Se Níomháin ar na kickan na séir. agus seachún inis Pádraig O'Connor agus éis leis an slúan sa inis a hí sin seolta teasan na Pháirce ige Pádraig a céhí annach Jack Kearney an bhóta bháin eile agus be sé simú le feiscid mó bóta go bhór sé siúd se le bheith a líróideanmh. Se cíim goile gobar go Crócaigh am na pasan a láimh sin ha séad a meachta múr ó cúpla bóta. Tá sin sár chosin go deo san hir an son agus tólim go bé Owen Fitzgerald a bóta san a bhí san hir. An na físa cosantan son aige Owen Fitzgerald háine sé amach os a chóir amach in a chaid sin a bhuachan cíimín an saoit a bhíarga agus chuir sé chorpaisteachán agus sanna neachta haspáintan son aige art chosant aige Owen Fitzgerald. Seas cíimí a son an dé tachan Fáirce an son do Gníomh go le Shane Crowley idir a fé amach chahabh ige siúd take seach go lár Pháirce an áid Paul O'Leary. Well begur Gníomh go le scór na gáil go luainis mar an táma well ha Chinomtí ag pósacach ní bhór dóibh fnacht sa chluthe puinte fiúháin dhéanach sé sin anna bhastóibh. Se cór na gaithe cosún a ha sé anna jacair scór a gáile gona Ciobháin anna chosanta cá. Tá agus díadach ráte go maithe sanna go a má sin sár chosin go deo agus an scóir atá fachtaige buachlín ó riachta tá obair Chrúcaigh déanta chu I ddíarag an scór san a raimsú ach séirchic eile bruntar ach bhuachalí bhui ó tú sa tarna le is leosan an nimir fad. Well, tá Spáin sé céimóm chomór agus a bhí agus há an comórta sa da imimiúidí an obair a thsúlacha. Agus seachún inis Ciobháin ar an únsaíocht léite go maithir a dain séire san aige Pat Brosnan. An dót níla chomórta sa
buite I get éanair an riamh ó bhuió. Agus cíimiad san éis an takeáil ó lína lethos ag Ciobháin nóbail paid ní Peile le Gníomh go le an chaideáil amach. Se. Tackle in the tackle. Cíimiad is agus láb lecha ar a líróide san agus tháinig san ón brú san ar fad atá lína lethos ag Brúd oisrit ar fad a Conall san ón lína lethos ag Ciobháin nóbail ar fad ar siúlacha agus iad go mór ar bara an sa agus bhfuil Jack Ceannais seo ceann an leichratha cogadísa. Se agus is ráhíle sa tíomh idir sa go déarnach. Fuair an obair ó cúnta na mí an ceannas fearra, brisig síomhí an ándó chuoinigar 9 bliain diagóin. Agus an na cummórta sí iad sa ar a bhód a fethe blian am líana. Ná cap gúil Gníomh go le mithe fós. Tá Craobh an na ledanna sa. Ní leon dáit faoi ach pascailtin san agus cíomhní a teabhar leis chun cín ach bhí go leor obair le déanamhan san I gcead dara trúr chosantóirí timpeall ar agus seilbh na caiide buite leis an tug ag Gníomh go le. Mar a bhís arás an olcas atá an aimseir a mehan sa san ard chahead. Báisteach a titimasa. Big an Pháirc san slán gan dát hí ráchathe Crócaigh imirthe ar a báir go réid. Cluiche Ceannais Sóisir agus idir bheannach amán na hÉireann. Ach drumchlan na Pháirce. I déanamh go maith go díosa agus seilbh na caiideann saois I gcead Jack Cremin. Ach fiachar sin níl éon spás in éacharrán agus í sin builteach a Joe Shane O'Sullivan. Ach neadar a más í ber timpeall ar Shane san agus chaithe passan a bheith díreach I gceart rud ná raibh. Well, bhí fear le chosan san ag Ciobháin an chosan tarsúlacha agus córas maithir an imireacha. Se agus is sólam go bé Níl Duffy a methe san siar a gáir John Hín. Seo fear a feicálaach go maith leis John Ryan a tachas was go mion minic ón lína lán chúil. Agus ócha gur gimmer timpeall lár Pháirc atá Ceannais agus fiachar seo de íireacht agus beagnach gur a pointin sa ach be sé seo dain séireach bhfuil deise sa ar bháide ag Ciobháine túir de chosantóirí go Gníomh go le timpeall agus seilbhan is ag Keith Joyce. Joyce a teabhar leis Discorálan san ó Keith. Lagíireacht ag siúd ach sin a mehead fórí le beagnach pointin san ó Jack Carney Rimerson amás. Well, beg Gníomh go le buocht ón Fitzgerald san éis anach go blimar tianta san le tamlínig chuir sé brún san Ed Keith Joyce agus well bhfuil mór an fáca ag Gníomh go le Tá Craobh he mar a dúirt ag na leidnas agus ní thugann siad suas róideist be siad sa gobliú Craobh siar go deire. Ach Ciobháin a róbha go bhfuil láthar na huaide. Tá agus na deisin na scórála san ní tead a teachta go Gníomh go le ganach peinte a bháin feachtacha an sa tarna le ach dúcha gathú ar an scéal san inis agus séir chic sa gnóthe chu. Sa buitin san ag John O'Leary. Cadíon ag John leis seo ní cic éasca cé go bhfuil cór na gaothaigh leis Dír dá rám. Ja, sé Conall hasí tamlín mahamach áráid begarí well í pass a húrt nó ceanna ní chuid isteach ceannar de steach sa ceann nó isteach go dtí Shane Sullivan. Se. Agus cíimiad san carta buí nach de head Ronan O'Donnell. Siar a héin. John O'Leary leis. Agus sé siúd an timreoir is smó go bhfuil scóráil is smó dianta gedach a Gníomh go le caiisiad seilbh na caiide hút chu siúd. Sin builte seachan is go Doyle sin pass le dar of Jack O'Sullivan agus is clean of bháide O'Sullivan agus a tút fé bháide ach hiacha stíg go bhachal go raibh Paul Groden ábalta don íireachtan. Se gin Shane O'Sullivan íon seanna bh fuair sé stachad an Jansa I gháilisteach an son agus paid an sábháilún tá cháin na habháid bhí sé sa feiste ceartta grindíireach Paul Groden chuin an 9 sin is stop. Se agus ní raibh mór an le díanamh go Paul go díosa sa chluthe. Conall níla áfaoint idir na fórna seo hocht nómantaí ar a líad fácathe má gaon Gníomh go le pointe sa beag áirtíoch nógan sa chluthe seo. Cíimiad ceá take teasnach an seo hé ógant ach Sean O'Keefe. Agus be se a láirg í seo feasáil. Agus a Flatharta I get O'Keefe inis agus spásan sa I get bhuachalí go Gníomh go le agus be se a díreach scór a aimsú waig seo agus deis scórálan san I get an bháin take ó Conall ach sin lagíarach ceart waig siúd agus deis inis I get Ciobháin dul ar a bhreithún saí. Fíocht
Sínom agus fethe me hesa tarna le an sa agus ganach pointe bháin scóráil Gníomh go le. Gníomh go le Ceannais isteach sa chluiche sin san le Gníomh an nuas ní teadabal an scóragáil ach begur coplaíarachta túirt fé duine gáil sa paiste ceart agus an pasáil ceart san ar siúlacha chuige sin. Se páhhar in na sun. Passeolta isteach a gceisiúd an sun chomhfada le Damien Cronin nach Seilmh na caide. Cailtí ge Damien. Díar a bhacht dearnas a céá san hir ach Jack Kearney agus sin pas le dára bhíine seo Jack. Agus éis leis an slú ataque ó bhuió agus iad sun lán do glóir inis agus a cad san lábháilta seálta seach sanna ge Keith Joyce ach cé bhuaigh go rás san Chenlí Road a bhuaigh. Immerton san a ríis ó Cill Mhíodhna an chosan dúntaach a dhéine ar a báta san. Ní féidir le Gníomh go le gháil síhanéach, ní féidir le cice hút fé scór fiúháin. Agus na pasna háisiad a meachta múir Gníomh go le. Seas Címí de sun. Seán O'Keefe agus Pádraig O'Connor a teachtamach do Gníomh go le. Agus soilm go bheith Páidí O'Leary den das na honna de táinnig go seach na háid. Ach cintóme go díadach céile a bhí ann. Leanóid a raig leis an imirt mí le chuagnóma go le fácad sa a gceann áras agus cicamach gar tócan sun. I get Gníomh go le. Agus Connie O'Connor tunnadaí teachtamach leis a Lee Road. Ach an nobar a chaith siad a déanamh an chaid san a chuairt suas ó heiltaobh na Pháirce. Mar titim siar a gcónaí táimireoirí Ciobháine. Agus dachar deis na scórála a chrathúin soach a méid deis an sochacha ó Leary. Bhí na cruinnis a gceisiú deanach ní hé chic go bhí san. Agus tócha go dagan sé sin síos a bhd an brúr fada á chóra. Ok, cintead fad nis bhí túirt féin buinte báta san cha sé chois le ríis agus ní raibh an cruinnis rómha. Agus hása fós le techt an trónóna táclathe Ceannais idirhheannach na hÉireann. Bíolatha trim ó chunta na mí be se tunáiachint le ballistíl ó char chuire agus be mí libio óna fethe téise tí a raig ach ná bhí dulna an áit go fóilach mar dunim semach bhfuil go leor le tarlú sa chléthe a go fóil. Well, áirt chiceamach báta san ó Paul Grodin agus bhí sé chosáasta leis sé téise ar a gáil. Se chuúnis Tesin is get Ciobháine speisiad sanna díar go táma bheilt agus speisiad sanna feirir a glógus so bhí seoráilta go méid ann breise léimart leis ach seachúnanis Niall fihin. Teasan na Pháirce hen Niall. Caafar séúnt agus molla thuairt an cosantóirí ar an dáireann. Mar níl mórrán deisina scórála tuchas suas a cachhfuil ceann sa inis I get Buachalí Ciobháine agus deis scórálan sa chun tíofainte choréidir na fórne. I sin buailte go hard, I sin buailte go crín, agus sin fachtan sanna ge Neil Duffy agus sin bear na mór inis amáis. Bear na mór se tíofainte atranis hÉireann fáca an imirt ar fada dhéanamh ge Neil Duffy san le tamalína nuas agus well, bhfuil feic fáca he Gníomh go inis. Be se dachar orra. Tíofainte raimsú há lófága meid báide tá sáiltha mar mar bhí rá níl deis na scórála san na tacha hesca bhé cheandas na fórne. Well, ríis níach tíofainte ónimmart scíilteisteach ge Ciobháine, ráfaointe ónimmart a scíilteisteach tatan sin me ceann, sin cosint le dárah. Cosint le dárah a cartar fadagad. Agus hiachar seo agus an cosint san tá sé sin a tosnú agus a tacht os na tosathe agus éis le clasfuo mar bhí rá níl an chomórta sa réamh buaite ge cuman ó bhuió agus nábhreáú sin na chur na cheartránóna. Chaileidir Ciobháine a gábhíle sa tí gona bh nobar ó cúnta na mí dó tíideag le hena tíide agus scóirdearnach a bhí san ach cuman na maithas oransa mar bhí Tomás rá níl deide le buachalí Gníomh go le go fóil agus Seilmh na caidan saoine si get Pat Brosnan. Siar a hen Pat Brosnan, chomhfada le Owen Fitzgerald. Tarna le Craobh ma Corusísan son. I get Owen Fitzgerald agus have hachtanas sin is get Pat Brosnan. Spás get siúd agus thuair sem pass. Bhfuil deis ar bháid get Gníomh go le agus take Chasnan son agus níl an dain teaglan amach go fóil ach sábháiltan sco eile deantan sunnaistigh I get Paul Grodin agus dhiachar sin.
Bhí mar rábéidir go mach bádaí a tastáilte Gníomh go le. Well, an Tráchtairí ge Cilvína, cáda mar chosint. Bhí tíú Cearda Hansen an sa, Cíhimid a ríisiad, Brasna na gháilisteach an sa, Pháirc Dail a túirt fé. Agus éad cada cahab coslé agus an ceann an son a ríis ach an chosint a bhí stig an son agus Stephen Staunton here in ide agus gaibe réidir amach an son le ard chosint fad. An sanna ge Cilvína. Agus is stolum go bé Jack Carney bhí anna sé chiad blocála son. Mar a bhís Tomás ará na hen lúre don Pháirc an son feice geisiú tránó nach cíimiid is áinis carta buí eile nochtathe Ronan Collins. Canach Gníomh do ná am fácanta agus Seilmh na Cade ige John Ryan. John in is dul chun cín. Pas an seach sa spás an son a Díarag Duffy a raimsú. Dianta go maithan son ige Páidí O'Leary. Réitóir rá bhfuil Saoirse Conall son ige Gníomh go le. Se beag an chaite bóg a tapa ginis. Chaslan son go páhharin ag sin pas le dámh an sonis agus cadí anag páis a fiochan dós a ggóir amach. Pas láimh seolta Chaslan son ige. Seilmh na Cade agus ige Damien Cronin. Suas le siúil cho fada le Owen Fitzgerald agus na héine tachta gáire son ar thosa ag Gníomh go le. Pléas de ghóil fachtan son ige Jack Cremin. Agus inis Seilmh na Cade ige Damien Cronin. Fiachar sin níl éon spásan son na siga chu caiise dul Chaslan na Pháirce. Agus cíimiid an son Gníomh an breisin sa agus í sin seolta seachanta go Gníomh go le a fiachar sin an báideoir a ríis Paul Groden agus chnug sé siúd an dain séad. Saoirse Conall ige siúd ní bheith géon dá an order siúd amás. Ní bheith be písa bheith grámaíocht an sa bhaid ach dianta go maithaige an son agus anna Tráchtairí ge Cilvín an son agus well, bhí na seansan na béidir le ní seansan nó rómhór fada ge Gníomh go le ach well an chosan sin idir sár imirtar siúla chu hir ar chúl. Se agus fós ha sé lán de ciúil agus é a bogan na caiide se lehanéis agus well Sean Ryder an son annach le imire ge siúd. Se dro fast an sunhaig agus inis Gníomh fácaigh ag Gníomh go le agus báidetá tastáilt gan dát I mar for an breise mar siachnaí na fórne chóscóir an sa. As cíimiid is an canar a Hurley noch doch carta chumh roisiúd ag dead an chiad le agus í sin builteisteach a haia anna jacar an son Shane O'Sullivan mar ní bháin gur bh chosantóir an lán take timppul an son bhí berteile carú leis agus Seilmh na Cade an tóga Cilmhína agus an cumann is scialanis go bíad buach lí bhuió bheith go ceúra a go bhfuil malacht an Tráchtairí chur go mar bhuió mar tá deiscóráil an tóga O'Leary agus Jessica ag Gníomh go le agus a fachtan son ag Pádraig Doyle agus fiachar sin a hamáis. Bhíon teachtaí arúnta ní thugann na leadna sa suasróidis anna chríochnú go deon san mar bháide anna fesan son agus Pháirc Doyle ó anna chríochnú. Bhuiil sé chríochna he fós an tám nach mór suas 5 second. Agus cé séidecha an báide fachtaige Doyle a cé bhuaigh Seilmh ag gicamachchan sa an níród san briste She's an scuileadh leis an réitóir dóibh glúiseach do bháin eile bheith ní annig Seilmh na Cade an son ag canar ó Hurley agus bhí an cuméir in scéala son a bheith an tarna leir fad gomach réthrás le Cilmhína hamáis ach fiachar sin báidir deire ag Gníomh go le. Báidir deire bhí sé techt bhí rá hansriimi sin a chuin íon an ar a bheirt cmeád cosan Cilmhína amachchéad an imirtar siúla go son. Ach an cruíthe gan na leadna sa agus an cmeád ameacht agus cmeád ameacht. Leadna tapáilta sé héad sa an páirt an gúnta ag dagan siad as a géirí ní thugann siad suas go deo agus sin áirtíoch nómháid. Hamoníine se chu ameachtasteach sa gán breise seo tug sé Gníomh eile ar a meic san tosna hebéidir ach Cilmhína ardimir dianta san chomá sa dar le bhíidir an nuachtar chuid is mód an don gluthe ach ní bhíon chluichríochtna go deo femra chusbáin Gníomh go an son. Se ní leon dát fhí son agus íochar sin an báide san chócinúnach mar ná raibh scór a bháin fachtaige Gníomh go le sa tarna le agus bin óthir chic an son tééis denú Gníomh ag don tarna le I ggé O'Leary ach imirófarinis Gníomh an taobh do an bhreise an sa I Pháirc a Chrócaigh agus má bhíon na fórne
choharmoníag san, big comórtas, kicking the Erica going against le cúnamh dé ní mar sin a bhrán ófar buaiteoir don gluthas an mar bhach seanna eachar clé chailút mar sin amáis. Well, bheith agus bhíon na téisiún nimar a bhí déanta ge céil bhí na bheith seanna chrócaigh chuoinnig bhí mir rá nachfuileach trí faointe scíilte stecha có le ráchla nuas suas gríon máide sin na fuireach. Nis buile mór a bheith an báide sin dóibh chuna sa bhí sé dábalta Ceannais ach roí sem mecht siar go dtí máide an chóimar de bhí Gníomh goile na pasálan na bhí pasan na bhí arsúla chu Jan O'Leary tuairt an pasterig da Pháirc Dáil agus slíochna sé go húntaach a fadaí. Láirthirt mór an a brathainis Jack Carney an Peile an nimar de dhéon sé sa chiad seas Gníomh an Peile sé dhéanamh ríist a Cill Mhíodhna. Se aber chrócaigh déantaige Jack Carney an san a Lár Párca do Cilmhíodhna. Mar bhí Tomás rá, me sé ábalta leanúnta raig leisúd ach cíimiad is á ríis an báide an son agus mise a caint ar a céúr a bhecha dhéanamh a passamún son agus well an passan na mahan son agus Pháirc Dáilar ácríoch nún son leis an gitó cíimiad an son Níl Duffy a na chluhéimar ige sin Sean Stephen Staden chuna caidan seachas an chuisí mú Jan O'Leary an tuairt an pasta Pháirc Dáil ácríoch nó go deo agus bras hástal ó héin agus a loch leanún agus well ceann cait go híos chuoinan sa. Ní le dát hí son ach Domhnach meach mar bhíon cumar in scíal go raibh rás rite ach an tarna seanta stocha gnéad fárá fachta an sa a chu tránúna. Sóchan is metasteach san amde se cíimiad ledna cé go leanna roiir fadaíanta cá agus cuma anacalí roiir fad cíú í ledna fáil crompuí darúd í béidir an sochas a súd agus bín seanna háach an ámbreise an chiad choppla scór a gáil mar fé le dúna suas a son hir ar chúl agus bín an freisúr a fáil tréocht agus bín frostrach sa chuid teachtasteach tus ná fuil siad a fáil scórna mar sin an fuireann a gain an chiad choppla scór an sa hasan anna háach. Se tá go dain ach gan dá tá sé dechar teachtar na scóran an sa a Bórca Chrócaigh gan nach hochpointe fachtaige bhuach lí bhuí ó hena cúgaige Gníomh goile hena tháinig sa tarna le chéir fointe sa chiad le ach cé ná fuil mór an scóráile an tá annach lethe feice an gdí sa máis. Annach lethe agus well há leach chuna ar an dá ar an Conall Paul Groden annach choppla sábháil déantaige cos an tóirí Cill ar fad chun I ceartta thuirtóib. Tá siad san téis ard imirtí dhéanamh John Kane, John Ryan, Fihan Staunton agus an de bhile san na cos an tóirí feartha téis ard dara lethe bheith do Gníomh goile sinné ón Fitzgerald an a bhlaáil díantasteach ige Pat Brosnan chun cumide thuas chun tusaigh Brian Fabauti agus gandá Darren Brosnan, Michael Murphy agus Pa Warren chuma an a choisíocht ige Pa Warren. So man na cos an tóirí ón dáidan ag déanamh anna bha. Se cíimiad is san an réiteoir Seamus Mulhern be cad na pingine a méid a ríis. Jab mai déantaige an réiteoir sochlathe seo. Bíar cúpla carta thuirtamach cúpla báta ach chuinnig cearta thuirta há jab mai déantaige. Tá cíimiad in is an cóirláchar ar bhuachalí Gníomh goile tuige siad son cécho cóngrach is a bhíidir son le buala le an chailiúntan sa a Bórca Chrócaigh. Well, ha sean spresin I seáile agus a bhacha san dóibh féin chun an éon rá tuis go nóbad a bhí ginadar. Se ní thugadidir suas in éachar is mar bhí Tomás rá níl deidir leis a gluthe go dtí go sétar an fadóigh son agus sin léirithin son aige bhuachalí Gníomh goile a Cilmhíodhna can dát nuair a bhí fórna ó chéirí agus ó bhuión go dearnach le chéile Solan go bhí Chisláán géidir thugann suaile ó gábhíle san chuig an chluithe san go ambreise leis bhuaidir le gáfaointe ná rá le buachlí Gníomh goile go dá hálaigh an sa ach be sé dechar orra mar níl sé frist orra na scóranna san a ghaimsúach a géimiid an son inis an bhfuil Michael Murphy amá bhí sé sin feicálaach sa chiad le a Gníomh goile ach buineach amach a gceith tús an tarna le a bhfuil sé tacha seachan son a gístú ibre cúig ar a rám. Well, ha sé caint sa caint is spáint Canadacht an son a lár na bhfuid agus I grísan an na millióí na sé ríis túirt fé ríis an bain stóide déanamh an rud céanna san Seán O'Leary Angnís
bebrí glíb he mar haidíanta gibh sa dara le agus beidir go mecha chance gin an conan san húrta bhile linn an da bhile gáid Cill Mhíodhna sa nach leis an réiteoir an chaidecha haban áde ha fáin ebrí an rosá an haidíanta go son all of good action. Yeah, all of the actions by Cavna Pingin and Sohagan. Da Captain Sean Ryder and son, the Cill Mhíodhna. Agus Paul Amskil Patrick hÉireann and son the Gníomh Gile. Agus beisiad a gimartin Cluiche an sa hosníidir an chiad le Céirí nó Gníomh Gile I gimartin gun na bhuithe agus ledan na bhuio Cill Mhíodhna I gimartisteach seastán ardán na Chnocaiséidí. Ja, agus éiste se slúis agus slúid as bailteach an sa gandáut. Big baile há trim áíochant le bríon óg baile stíl an san chluhéidir bhánach. Be sé sin siúil síndíarach tééis an chluhann sa. Rá le de ámbreise mar sin déineoma a taobh agus má bhíonn sead carm ní ag san comórtas kickan na saoir an scórann sa a barca Chrócaigh a get tús an ámbreise. Níl feic bhainean is chunal líaróid. That will take on timple, no. Yeah, Kimi the son agus tá Michael Murphy take na sé le barca sa geisiú de bhí road. Kimi the son go bhfuil John Ryan buchas was Goodie ar an nahad slot. On lína lán chúil le Cill Mhíodhna. Kimi the son, Paddy O'Leary. Agus Ronan Collins a Lord Parket, the Gníomh Gile. Carney and son agus a fast again Tunnadí and son a hánig seach dead an chliad le Paddy O'Leary. Túr cahar timp ar fádaí ach fós há sé ábalt an chad san thugann amach. Agus Warren i teachta gáir. Chanobar Craobh san a bhí cho feicáilach. Ó bhuachalí bhuió chiad le agus a tarna le be se cho feicáilach céanna duna amach san ámbreise. Agus an tarsan a ríise chunal Owen Fitzgerald má chóscóide ar annach chluithe imartige sa dar le agus a tasnú san ámbreise se chomá. Agus iad a Díorach Shane O'Sullivan a ghaimsú leis sin a bhí pár Warren leis a bás. Chuise ó sa chiún an áde agus amachchanis a hagan Cill Mhíodhna leis seo a sellh na cadi caiilte son agus John O'Leary take teastan an son. An Tunnadí eile Paddy Keane agus Saoirchic Bruntar son agus seachúninis Niall Fihan. Sellh na cadi tu go bhaige gasisiúd cho fada le Keith Joyce. Saoirchic go nóhead son a get Keith. Agus Jack Carney ará leis mulig sí sa bhuachal. Bhí sé beganín be róiad amach le na bulíon san na socha. Agus seachúninis Dara Keaveney. Agus slána hen son gan nót bhí báiseach agin sa tarna le. Cé go bhfuil sé stata feag tamlín an geann áras beag an Pháirc san slán go má. Gníomh Gile henis teachtamach leis lí ród. Shane Crowley. Pascail to bhaige son a Shane. Agus sellh na cadinis a get Paddy O'Leary. A seolta isteach an son hanas go dtí Sean O'Keefe nó gamla scéal sé Owen Fitzgerald a tháinig was about son. Kimi the agus sin sár chosin agus sárimir tó Michael Murphy a sláánú seachas son a buchtin sellh ar a gad chu sé amachchan son go páharin agus sin scór le Dormh. Well, big Andy Farrell feidir Michael Murphy and son feidir clíomhhaig sé an chaid sin agus an pasúnta thug sé bhuaig agus chur sé beras go deasaí agus páharin á clíochnú go deasan sa cha buirtóid a chomá mar Owen Fitzgerald híscortathe an hosnún son do Gníomh Gile páharin leis an scór son ach chunig cheartta thuirt a Michael Murphy sé siúd a chaigh an creadúnta gáil as an scór son. Se. Tíimiad an sa Owen Fitzgerald déanamh ruthar suas an gcóirt agus well for sé bulí dá chosa John Kane isteach sa phloias gan son. Se, ach cuman is scéal gúil seábta leanún teráig ach Michael Murphy mar bhí Tomás rá son sé siúdaí in an obair Chrócaigh ach bhí sé caintear in na seachtaine agus chuoinis go maith an lá go gaileidir le cheannais idir bheanach na hÉireann agus ará ní tharlóig álaigh Seanón inmh agus seachúninis Gníomh Gile. Ní ráidir sa chluthe béidir i tús an tarna le ach sa chiad le de ámbreise fór na mar deantacha go díosa ach sellh caiilte sanna ga Michael Murphy agus amach leis a hagan John Ryan.
Búilte stachan san sa spás in ish, agus sin pas le dor of Ciobháin in ish. Deireadh spás a Craobh go hé nach ní kick go bhíon son. Agus beidir gur darú de batha túd Fransbrook níocht san meher fóríle máis. Well, begur sé cartaga beidir í hút leis tamlín begal bhín kick go maithara teach ní raibh naim siúró a bhí seansige a dúr se leis ach ní goile bara go dísa agus tríómataí don námdé sé seimar a gin. Se agus chinnig nóhan sanna cu. A bhfuil réiteóir a dulchan cainte le miróid ní lenaráige déir se. Ní bheith géon buach dahanéachar ar buachalí Gníomh go le. Mar ní chorch sé úntas ar Tomás dámúach for an eise le pointe nógó agus gan éach tééis na pointí san na gaiilta an breise. Ní bheith mór an scór an ann. Well, ní mór an scór na bheith ann a chomasan ar go dísa a caáide ach ní bhíon sa go cada hitan amach san an breise seo mar beag darúda ann. Beag, cíimí de sun. Níl Duffy, níor seanim na chun tosnú agus beidir go gap sé siúd nóair a ghaim se sé pointe. A Joe Dead tarna le go bíon buinte cinúnach. A fias go raibh freagra ag buachalí Gníomh go lehéad agus sealamh na caide buach den naisiid sanna go Damien Cronin. Damien Fawcett teabha leis ach deanta go man sanna go Jack Carney. Well, han nimmert fíochfór an sanna lár na hhuaide agus well, Gomininic Peter a túrtamach mar jaolarach an réiteóir sa chluithe se solam sa ghuiil anna jabba a dhéanamh aige. Scuile leis an nimmert agus an saorchic tapig san tóca chomhfada le dara Ciobháin. Ba sé siarrig dara a chuir seachas san na Joe a lína lán tosig agus go muach sé sellibh a líróide san. Nis ige Niall Fihin. Ach bí nimmert soccer a gcónaí ó Ciobháin agus bhí ó hús a chluithe. Bhín sé díar go pas cinúnach a ghaimsú ach chéás an hir bhí sé gurte tamlín beag ó hin ón Fitzgerald ach Michael Murphy tééis an obair Chrócaigh se don scór ó chéna bhín an níró tu go bhaig an sunna ige agus bhfuil de scóráil an sáinne se ige Ciobháin agus ige Sheridan a sin builte ige siúd bhfuil sé sinna mar se trasnáin níl an níocht sanna meher fóraí agus ní go sé mórrán deisina na cosú leis a Counson. Ní raibh agus Jack Carney go raibh an chance aige ach ní siad caiilte há siad san imirt há siad a gobar go Craobh. Se leis líd siad an chiad lead a an breis ach srochic amach cartan son ó Patrick O'Riordan. Se ní léon darúdaí fiscithe go nuaig ach sin darúd an son agus beag seansail an sa aige Ciobháin a másail le an chaite a dhebrúisteach. Se siad dul siar leis sin chimirt féinach agus tá sé sin léirithe cóhús an chluithe. John Ryan in ish. Se mór an daoine siar ag Gníomh goile láthar na hhuaide chuin an stop chuin an chosan sin láidirú. Se John Keane in ish. A búilte teasna chomhfada le Conor Madden. Cíimí de so Michael Murphy. Fiach. Tá sé chodachar an chad san na bhuacht internaisiach seachúd Ciobháin gan éon scór fachtacha an an breise go fóil. A chodachar nuair an chosan chomasan. Niall Fihin in ish. Siar a hen sé siúd agus sealamh na caide in ish a get dara Ciobháin. Tamil bha amach ón máide. Tuair ag dara leis chun Keane agus Brosnan áíochant le siúd. Díanta go maithas an ag daran Brosnan Cill Mhíodhna amach. Agus sealamh na caide in ish a get Keith Joyce ach fiachar sin. Siar a hen siad agus tosnó siad a ríis Stephen Staunton. Nis se get Keith Joyce an bhóta bháin eile agus a módíireach an úsáid in isise chu. Agus sin bhfuilte stachan sonnach a réiteóir rá go raibh Owen Fitzgerald a tarach Janzi an son a stólim le John McGlynn agus an céirchic an óthe. Conall agus hín sé statha beagil bí lámh hir ar Rome aige tá san a stólim le dar an Ciobháin an chiicsair sa bheith aige. Se nadidir a raibh mórrán ann ach Ciobháin an son John McGlynn Sheenton son, Keisha with son at the Deva. Well, sorry. She Craobh teachta leid na níos agus a chumichéanna aige dar an Ciobháin son Denmark begáinní be Craobh teachtan san chomá so be sé súil go me sé abalt an chaite a gáardach. Se cúpla iarracht fachtaige ón na lá agus cúpla iarracht ón dalamh cadíanna sé leis seo. Deis sé gé níos na fórna rágan cothrum le ráneomad le dul sa chiad lean agus í sin tóiste go maige a sin seolta thar sa trasnáin an dálád orda an ordigan na fórna chóscóirí sem máis. Í builte go maith bhí coppla seans mar sin agus sa chiad le agus ní thó sé gartaíach
hós an na hósan san diantaige. Ja, kick amach garid. Agus obre hamach an bouta san, Gníomh go le. Connie O'Connor. Pasáil is so. Ige Gníomh go le, Siart Selina. Lán Chúl agus amach leis a báideoir in ish. Patrick O'Riordan. Passan son Schultz ige John O'Leary. Siach ce chodáinas há John Chase tachta son agus bhfuil chaid san cailte Carney me sí ser sé. Agus buatige. Agus a pass Schultz stachan son ige. Chofada le Joey Smith point of onige Joey Godisa. Ach bhí relevant táis nimmert again réiteoir agus Oberúntach diantaige Jack Carney rís. Ja, Oberúntach agus Oberúntach chuma ige Darren Brosnan bóla na caide uahan san nach an chic sé ar buite ige Ciobháin Bhí begáinín Domhnach tásúla ige Gníomh Gwyll an bouta san begáinín pléicíoch leis an gaid bhí sé cearta gan máideoid Patrick O'Riordan na chaitin thughaig ní sapóla Jack Carney sé siúd a bhuaig an chic sé ar dóid. Ciobháin emethe garid leis sin. Se dacad pointe aimimsú an áit san agus sin builte seach ige chofada le John McGlynn agus anna díile take an Parkinson, Chris McGlynn take isteach a ríis. Agus take seach an áit Stephen Staunton ach seochún in ish. Ach lagíarach ach tisí seo míal abáid in ílan dain chair san glanta. Cad é mar gháilin san istig, disgóráilin sa da Ciobháin I sin builte chasna. Ach O'Riordan is sun lena ghoran. Chiapas héin gomach sé olta. An chaid san is machtú ach bhíoch ná raibh agus bhí sé sin dain chairach a chobar sé amach cho. Well, ní leon stadar na midióí seach a risarás agus a cosint agus a Ardimid anna bola le tiltig an dáiran. Agus diantig mahan son ige dói leis sin builte suas ige chofada le Jack Crimin. A bhfuil scoring Gníomh go le rimis le hamansa. Pa Warren. Na fórna chorum a so mar a bhí go mion minic le linn. Gan ama ach pass Schultz stachan son ige Stephen O'Sullivan. Ach Cíimí de Sohanis agus Jack O'Leary me stachan son. Choige pass a mór Capador go dóra go miarach an verticaid ní in the rain chin an hatchin a gáil about us an Cíimí an son agus well cousin Toyd and son the Conall Madden stop na passan san na gáil isteach agus cousin Badian to get shoot couple of the nishin tinish agus Lína Troach agus an cartaí buí teachtamach Conall le fachtan son get John Kane agus big muil begur in an soidíarin an Tom Suas nach mór an so an chiad a chuid an nám breise. Se nómat da ambreise sa chiad le da ambreise imreofer. Ní fada bhain leis an nómat nach Cíimí de Sohanis agus John O'Leary sínta san a dalamh. Se agus na fideonna de tosna heúine sé ríis Chris McGlynn is stálam ha sé siú take histeachan san ríis hosna sé an chlóthe an dat. Teann sé seachan áit Stephen Staunton, cúpla nómatí hin nach bunach machan san leis lí tíd an tarna leach begus séir chican sa. Ige bhuacha lí bhuió agus ní chur sé anúntas orm da gloisiimís an fadógus an doile hamach Cíimí de Sohanis. Be sé asúil go me sé dábalta John O'Leary mead ar a Pháirc. Mar is é siúd an prúf scórálaí atá a cogadísa. Sellh na caide an son is ige John Ryan agus Fachtar na ige John agus Barnoscail teo sa chóir amach ach a réiteoir Sástan son go bhfuil an Tom Suas an so sa chiad le bhíidir chorum ag deide an Conall ámtáid chorum a ríis ag deide don chiad le an so da ambreise pointe an taobh aimsíoch agus iad is órlach níl sé a géile dá chéile amáis. Ní facinéach idir na fórne chuna le ardimmirtar siúla an dáide agus an rud na fáide machchan son na nisire há rith agus ar siúla chuid téise méid ama muir chuoíonn tú imiróidí seoisiir a chuid club sé héad sa agus bheith ábalta lá mar sin bheith go Pháirc an Chrócaigh agus bheith ábalta ré in slí sin agus an eicilíochta hat a Spáinte chu tá Spáinin sé an nóbuí chruaig a haidíanta chu le tamil fadach le bliana nuas go mórmhór chuna bhéolah do lá mór mar seo is breán rud é iscint. Se ní leon dát fhí san agus gan dát bhí bise sí an ná don dáirann sa blian fethe chail Gníomh go le an chluthe Ceannais híos I géirí tháinig ar an ais an sunnim líana fuair an ceann ar rinne ceannas ar rinne na sceige bhín scéalálaigh de Ciobháin in bhuió a tháinig ar sunna naisiim líana bhuahad ar sin Craobh connachta buirte Craobh na mún buirte Gníomh go le
Blian Craobh Tráinál the Curishís again dáirin agus mór trú hamáis ach beag brise crí an áunda for an bháine sa tróna. Agus big rima an bhuiidir eile sé mar a bhíonna ge chuan sa Pháirc Chrócaigh bíon artainine fuidir na bhána bhuain agus an fuidir eile bíon brise crí ann agus dul bhile agus má dhéana mar éisiú agus canan ná dhéana san rotsa sin spórt bíon sé annach ruaig goiranta ach fós há siad an dáireann I chóchorm há seansig an dáireann a mar feidir na bainisteoirí hís an Ceannais cíimian sa iad agus iad túr cóla cad a ceart a dhéanamh an cruí tá Spáin an cruí agus ó bhfuirín ceann agus cumad a ceann a sé seharrán sa túr chótha agus an bainisteoir a teachtaisteach is an sa Seánaí ó léirí agus rothain le ráige sin a ríis Cill Mhíodhna súdal of good action iad a meachtanais isteach an baistí héin agus inis an denómatí is Tráchtairí is saoil an dáichlap sa roin amach céthúra an láileotha. Se céthúra go láileo agus is an óide bheitthe sa agus is pribléide bheitthe sa a gceann áras a fiochan deir seo mar cialín sa an irid don dáireann cé leis a bheith sa deire. Agus cím feidir síos an son Michael Murphy bhfuil ard imirtíanta há sé tééis techt amach anna láid sé sé bheith Pháirc Chrócaigh agus bhfuil má bhhain Gníomh goil an chluithe seo cíneoid go chéine an gait sin a bhuaigh sé an dálamhan san nám brise. Agus cíimiad son Padson Buirte son ag Jack Kearney ach tá na Harra Denton son Níl John O'Leary takeamach don ámbresin son Doug Gníomh go le Michael Murphy me hamach a réis leis agus Sean O'Keefe takeisteach agus son go bheith Conall ó Hurley á takeisteach ach seo chúninis Cill Mhíodhna Shelf na Cadi Buirte son ón gahabhaisteach agus John Ryan inis pas tóistin son chofada le Conall Madden an chadsan slánathe ó chanar a chafachtaid an náraíocht se chúninis Keith Joyce Shelf na Cadi Geisiúd agus diaach scór a bháin an chluas a bhuachtain díl hen átáin ach céigioig na scór na chunaí a bhuachtaint Bhíní a siú feicálaach go más sa chiad le do an am agus he feicálaach go más san ná brise ach John Ryan inis agus na pasna láimhe sa mar bhí Tomás ará tá sé a díarag spás a chrathú chun deis scórála a chrathú góibh héin. Se tá na pasna cosan Fáthairsúil an soige Gníomh goile níl siad á scaoileisteach níl éon bheán na goscail suas an soach bhfuil ceann an sohin is béidir. Chaide son na meheach Joe Keith Joyce siar a héin se hascailte go maithan san go Tomás Gill. Tomás a bhfuil na cade teasna go John Ryan. Shelf a gadi geisiú go mion minic sa chluicheann sa igen tógánach ag immert an bhthar fad agus sin bhfuilte stachan son agus bhfuil de scóráil an sa cup. A fachtarnas ag John Ryan agus ha bhfuilte náirdaí geisiúd an na dhearán cartan son tí sí seo mí an na carnóigach bhfuil sí sin i metheach is tólim go bhfuil cé go bhfuil sí bhfuilte thar sa trasnáin cinna cartan son a mar chúil. John Ryan a déanana go má scatacaide fachtaige sa tréimh se féin agus níos na crompúí tá snús nócha cím daó Gníomh goile síntan son agus beag sosbeag go tastáil bhaid go stáil amach ní bheith an réiteúir déarge bhí am a thuúrta Chaire ardaisteach san ó John Ryan ach bhfuil bhí sean san son Joey Smith í bhuachtain teach gimi sí har sin líneir. Se tá gin bhfuil Joey breábalta faointe raimsú rudaíonn sé díanach sa tarna leadach an áamach an chadsan. Tá chuhhaí sé Gníomh goile pasan na meachta mór ó tíad an gluhead fad agus diaach sin ceann sa bheith cinúnach má bhain siad Cill Mhíodhna scóras. Sean Ryder inis captain na fórna casan seslí bháin casan seslí eile ach ní raibh sí sin fiú bháin fóraí le sí cumát stigan son ag Cill Mhíodhna agus an nimmartar fad deanta son ag tús an tarna le an sod de an brise
agus so rís chasna go céileach John Ryan agus caiilte John a fachta an son I get céile agus a chasna an báilte son I get Carney tit sí seo a míalna Crócaigh agus an tádear agus son le Gníomh go le come back into náscuile ar le pointe dul Harris a trasná ach náscuile ar leite líródún dul a seachalí an tán agus inis seo chun buachalí nó riachta Gníomh go le Céimé rud a leite go mach sochlathe se. Tá sé fad a tarlúach sin pass scuilteisteach an son agus léite go maithe an 9 séir son aige Paddy Keane Chasna níos roiith sé go Paul Groden Chábháil dúntaach déantaige Paul go dtí sa sochlathe go seachún inis Ciobháin an bhálta bháin eile Cill Mhíodhna caide ige Conor Madden a roiith sé amach go Keith Joyce ní annig agus le Ciobháin a láthar na huaide há dar a cíimní híos le Craobh agus há Jack Carney híos le Craobh chomá. Mar a dúirt má chiaachnaíonn siad chorm is cmórtais kicking na saoire a bheith ann deire agus náirí asléon a bheith fíoch an deir sin ach seachún inis Ciobháine agus an immert chófáinach watha ó chús an chluthe John Ryan an son inis ach fíochar sin brú á chur John agus rialabhantá seo immert igen réiteoir séirchic buatige Se, chic seo fada go maithamach ach Gníomh goile cosan fahar siúla Jack Carney san ar fech cad hit amach an sa bhfuil sin pola agus well dhéon Connie O'Connor Connie O'Connor sol mo bhfuil amach abáta san é se agus bhfuil mórrán na milódí níos agus dí ar a glúsanáil amach begáinín beag na Crómpaí chuisteachar well, ha Jack Carney chun tógt féin geann, so bhí na Crómpaí chuisteach ar cúpla neomant ó hain. Bhí cic ó nuna cíanna gethe stócha sa gnáchlathe, bhí ar túirt féin buintear deire, níos níana sés ála go báta sa. Se be sé sa múl, cad íana sé leis seo. Ach, be sé súl gig mála sé seilehar seo, agus bhfuil seachan í sinna chuidir talamh nó. Craobh leis a carrasco siúd is cnéamh gomach mar tá na hen faiste de Pháirc a Chrócaigh clúda ige siúd tróna. Agus seo chuin inis, chuir sé seo isteach I Jóna Crócaigh. Má rain sé seo déanana sé leach cartra héin is be sé a cainte níomháin bhuió ach ar fud na tíd ar fad a sin builte isteach an son ach déanta go maith gan báúr ó riordan. Agus inis bhfuil deis I get Gníomh goile dulsuas na Pháirc mar níl feic Chrócaigh so in am breise. Chó dachar a teachtamach leis a líród son. Agus chluicim an son arís Jack Carney buachtain na caide sin Pat Brosnan. Ach, bátún déantan sohanis agus seachún Gníomh goile. An cabhar a teachtan son. Se ní léana huas chun tusa go gacha ó an ruhan son a Jack Cremin. Se agus Cremin a sonach a cad san fácan na diaag agus inis tá imiróí an so a get Ciobháine Jack Carney a dul ar an únsaí. Pas láimh a seolta teastan na Pháirc ige siúd. Beidir go raibh sé de cheart chun líród san a bhog ábhrí níos a tápúla mar bhí imiróí breise go. Ach seilm na caide fós a chu seachún náil fion cheanna nómad nó níos lú le dul go lán ama. Fíhin I Derek Spás a chrathú go héin. A chana iachar an son agus seachún Joey fuair sé painte leis a dasóg darna leadach an áma lena chiatóig a sin seolta Harris a trasnánaige animar jontana dí. Bhí a go chechó nuidir thug sé féin son greibhas a go héin gníomh sé an pointe sin anna pointe agus Ciobháine chur a pointe chun tusa ige agus an do dhéanaan is teachtasteach a roiís Paul O'Leary bhí sé go níos luathe agus Pat Brosnan amachtamach a déaran níos chéad ómataí tí ómataí go le pácathe Ciobháine chun tusa le pointe Crómpaí Jack Carney Crómpaí dar a cíimní an féidir leha an pointe breise sin I chmeád. Se Paul O'Leary takeach an Pháirc bhí éirí in ar Lazarus an do bhuachalí Gníomh goile ag deide an tarna le ag deire ag Joe dead an chluthe an bhfuil an éirí in ar cíanna únta inis. Sanna meheach a Joe Lár Párcach buhaid Ciobháine seilehar seo mar go bhfuil siúr dan imiróí timppla agus náil fíhíní a siúda gimmart nútáil ar fada san chuib an an breisig Joyce agus fachtar nasin sanna go fíní níl ach fós ina heilehann sá cup
agus Sohanis chun Cíomhnaí agus bí seo an pointe Domhnach lenaiche tóig sin buailte Harris a trasnáin agus inis cuman na maithasa bhuachalí Cilmhíodhna. Well, luacháid chur a gehéir loch leanúnach go háide, bhí sé híos le crampú cum le neomatóhain, ní le bheith crampúin san éid, lenaiche tóig gacha an scór go dtí sa pachta leis sin sóige anna chlíoch nún san ó dar a Cíomhnaí. Sin buailte macha Joel Parkinson a buailte go bhuachalí Gníomh go le níl mar fiachar sin an obair fad dentan son I get Cilmhíodhna ach lábhlacha a dalamh go líróide go Joey Smith ar abouta sa. Well, sin bin rudanis ná an bhfuil báide eile I Gníomh go le anna dhechar roi a gáil sa bouta sa hastálam. Se, a chó dechar éon scór a ghaimsúin sa. Dú Tomás, tá sé dechar iad a iscint. Chá fointe a ghaimsú ní a chéalach seo chúniad in is ar an únsaí Sean O'Keefe. Cumada siad sellh ar a líróide ach beag Cilmhíodhna Brásásta I géile sir chicanna agus iad chomhfad amach ó máidan son Gníomh go le. Well, be caideár de meachtasteach sa chearnóig ach nílach Parabáin istíg agus má bris an sínuas ní léon eile istíg ha siad a dríidir mistechan is láir na huaide begar chunéile chu dríidir mistechan ar agla go mnisach an chaid sin. Se, Stacha Joe Roishi sin nach don gosan tóras fear an chaid san na duine amach agus seo chúnin is Cilmhíodhna nómad fácad an glógas sa. Bhain sead ábalta scór eile ghaimsú. Ní bheith éon dahan éachar sa captéan na fórla Sean Ryder. Faci anna leis líróid siar a hense. Sellh na caidan san is go John Keane ach cai sead a bheith cuaramach an sellh san na chimáid. Se gacha éana fáidir an glóg na édí go fihéan. Se agus chéile ar báide a Joe deide an chluthe a neanna sead álagan sa tarna le do ambhreise mar máíonn siad beag Gníomh go le chun Keane ach tá sead a teachtamach leis agus an obair há dianta gan bharsa. Mahal drag ruaige agus cumas brag cadí gan bhar chéanna John Ryan and his Bert timppel ar siúd sellh cumata ge siúd ar Chastanson go Ronan O'Donnell for nach do carta buí ar Ronan sa tarna le agus seo chúnin Jack Carney agus chadé mar chléáimar a geisiúd Chastanson inis go Niall Fihin agus nómad a bháin á fácin is idir sinne agus deir an chluthe sa a gceann áras an dí an take amach agus a meid an swé agus an buatha le bhuachalí muo sellh na cadicas sin pass le dáramh inis go Keith Joyce pass láimh a tucahhaig I geisiúd an son chomhfada le Kieran Sheridan siar a hen Kieran chomhfada le Keith Joyce agus iad a dearg an tam a bheith leanóma iad son agus an choppa a thuirt a bhaile le go muo an dát níl sé sin deanta go éon chuman a muo fós sa chomórta sa bhí brisig sí an andóibh a gábhíle sa tíúir a fuair an obair an Ceannais a cic slasan sa do Gníomh go le agus sé seán deistear na hácha sa Tomás. Seach ní léon a taimhstíigh ní léon istíigh sa chearnóig begar í se bhógad a go tapaig agus dunéigen meachtasteach. Nis bhfuil sé úta. Níl an bhuaradóir ach bhíochar sin an chaid san cailteags caiigh go bhí seo deide an chluthe an séad for an adó deanfar agus hiachar a géiliúra san hís ar a barc. Is mion minic a hagan fórneo bhuió go Pháirc a Chrócaigh agus is mion minic nábhuahan siad ach bhíoch go bhfuil an bhartíantacha agus na ceiliúra san le fiscin Tomás nútáil ar fad. Lá dá saoil a sehead an na himidiúí seo Craobh na hÉireann a bhuachtain de Pháirc a Chrócaigh sinnéan fear in an obair ar fadóibh sinnéan fear buig na caid náda in an blacáilach an cúil a fúil chun tusaigh an nimmert ar fad pairamach an versa chúla sé go chaon páirt an Chrócaigh agus iad ar fad a céiliúra híos in is a lá na huaide chuine a rá bhí sé tilteá tháinig Gníomh go le níar a dúige roi híar san neomataí déidir le báide an gnáam as san nám brise bhíd Cilmhíodhna bhíd ar níos fearr bhí na cosacha dar a Cíomhnaí stig sna lína lán tusaigh anna lá do Cilmhíodhna é seo. Anna lá ar fad ach brisig sí an ann do bhuachalí Gníomh go le agus a ríis eile bhíidir I ddíarg na scórna san na ghaimsú ach bhíochar sin héanna sé géilte a gluthe Ceannais na hÉireann a gceith Cilmhíodhna agus bhí mar a caint ar na cosantóirí a bhí bhí na héna caint ar rinne seachtainna gráidir go maith agus léiríidir éis sin tróna
Lady the Femara Vimirani, Raf Chief Winter Skill to Stachakos, Half Winter Skill or Stachon, never to Tatan Shimikaran, Agus Marahaboy de Shin, well, either another Babo, Conall, Unsleeve either out the Ray, Agus Ray, on Lloyd Fad, undied in Honey Catapult, Bishop Creed, like Gníomh Gwylle, no way there, Pháirc, so I can see it, Sóisir. Agus be céiliúra blear siúla chuoinnig Craobh na hÉireann na bhórtan de Pháirc Chrócaigh. Ó, se agus feise mar a dúirt Tomás na céiliúra cartanson a muíog an dát an chuman lunathe 10 km nó mar sin lasma de Peile Westportason a muíog ach fiachar sin an brise crí an án do Gníomh Gwylle says we're untach curishí sa cason ya na nish cáilthe do Craobh idir bheanach chiaí ach déanna sé gíre fadagó nach nuair a chin tú nó raircanna san na má ar a Pháirc agus an comórta sa cialaí na comórta san na hÉireann na himiróí agus don luchtach chéachta agus do winter CLG ar fada máis. Aga dád ach go mór na comórta seo bhí na comórta sínsir a gin le blianta fada nuas ach nuair a tugadh na comórta sin ar bheanach agus seoisir isteach. Thug sé seansta do imiróí ag a chain levéal lá mór a bheith aá níomháin na gúnta é féin ná na gúige ach an sá san ardonod an sá agus Craobh na hÉireann na bhóla leohabhaile agus cíimiid an san a ríis Brighton na imiróí Tomás Gillan san agus Michael Murphy parbocht ardimmer tianta geisiúd agus well le loch leanúna winter wío Femara bhí sé rá ní gánaí bhíon an táileo an san ach well beidir mar rud igen eile níos déanaí sa bbliain ach pean san iad Pháirc chósáasta sa hána himiróí sin iad lena loch leanúna san a lár na huaile obair chróig choristeach go tanna bliana agus bhí sé sin leta Spáin leis an slíomh iad rabalta ri agus ré ón chiad neomant go dtíon neomant téireach na bluthe seo. Se agus daon an áhigan cad chéalaín an CLG do muintir na hÉireann fiachar na rairc na hásamhar agóramach an son na scathaileáin mar chéalaín sé seo na hÉireann do bhaintir bhuión son agus do bhaintir Cilmhíodhna agus ní fadainis go mbeidh Sean Ryder a dul suas na Céimeán son chun an choran na húrteo ach sin é leith na himimeann son Jack Carney agus mar bhí sé ráhamáis nútáil ar fad. Agus é se mar leith na himimeann tuiscin imirta dhéon sé agus beag scéal amach an eis go dtí James Horan Mariola an bhersa mar ceapan do dumsa han na scílan ar fad aige agus han choisíocht aige chomá agus chá níos fearná fós han mion aige chomá leis mion ebiléir an láir fad. Cíimiid is sahanis Sean Ryder agus ní annig Sean Darúd ar seo go dó. It gives me great pleasure to present Sean Ryder now with the All-Ireland Junior Football Trophy, Cógárdicas. Uachtarán, don't want to lose that one, sorry. Uachtarán Cúmas ga scéal, Tráchtairí agus Cardja go léir. Is mór an honor dom ar chorann seo a ghlacu ar an seo fór Cilmhíodhna agus ar múintear Cilmhíodhna. That's enough for the Irish now. I know a few books struggle English, never mind Irish, so I'll go back to English. Firstly, to Gníomh Gwylle. Look, what a battle! Like, there's no words to describe that. You're a fantastic team. You pushed us every single minute, and you fucking deserve a huge round of applause, boys. I've no doubt that you will kill it in intermediate ranks in Kerry. So 3 cheers for Gníomh Gwylle. Hip hip. Hip hip. Hip hip. A massive thanks to Crow Park and everyone here. The pitch is close to St Brendan's back at home.
but not quite as good. But no, seriously, fantastic. It's an honour to play here. To AIB, the sponsor of this tournament, the county board, Mayo County Board that has been behind us the whole way and letting us use pitch to McKay Park for the last few months. It's been massive to us and deserve a massive round of applause. To our main sponsors, Midwest, I should be a spokesperson for them now, I suppose. If they have a sale soon, I suppose, I might even get a job. But seriously, they've been massive to us this year and deserve a huge round of applause. And to everyone, we're not here just off the back of it. There's huge support from everyone. Everyone here has donated. Anyone I can think of has given money towards this team. So if it wasn't for you, we wouldn't be here today. So a massive, massive thank you. To the supporters and the wags. There's hundreds of you here today. I can hear you every minute, every second of the game. You're massive. Without you, we wouldn't have won today, boys. Fine, I'm going to wrap it up now because everyone's heard me talk too much this year anyway. So, look, to the management team, John Riley, Sweet, John Dock, PC, Julie, John, Robert, there's so many you can name. Michael, there's so many you can name. Look, everyone knows how much work you put in. We're not here just off the back of a few good results. And this trophy here sums up the work that you put in. So without you, you deserve a massive, massive, massive round of applause, boys. So look, as I said in the county final, that was only the start for this team. Look where we are now here. But it doesn't stop here. It will not stop here. And we will continue. We will continue long, long, long with this team. We're only young and we're only started. Come here, boo! Agus a Maidson, Ráte go Mahanson, again captain Sean Ryder. Ach dead hamosh, Visha Tilcha Conall, Biada for in the Saravoig. Ach Solimason, Gabiada for in the Saravoig. Ach Gandout, Nihavon, Shane and Ten Action, a big and so again, and Clahed around the attack. Galua, Achamosh, Biad Buachalibuyo, and for in the Saran Sartranona, is in Boas and Tilchico. Stoch Biad, on the Nira, on the Labby, and Limiter Father called Sadara Lad on the Gnáomh, Peter Chief Winter and Tosig, Ediana Vergede, Buel Bobora, Honey Carter Hortov, Geblik, Gníomh, Sheer Vedere, Asana Umbreshe, Harrigido Loha, being Hoshirtaka. Bhín na skillna cá, bhín cóimmirta cá, agus ardláid padóid Gníomh, ardláid a bhío chum a Craobh na hÉireann na buachtan te Pháirc Chrócaigh I gena lucht leanúna sa sure Conall bheith níos áir. Conall bheith níos áir, agus dhéachar sin mar chéiliúr an sonama, agus sinamach gnéanna se seachtain bhhuas a bhíogáibh, ach mar a bhí Tomás a rá sin tiltte go maithacha, buaitecha I gceann áras le gáfaointe, buine sead san búsachsan, ach nánig I dearúd níhé sin an tanchlaithe atá a gandíomhan sa leanach YouTube, Spórt, TG Car, mar a tosnú a cahar a chlogin is an áit leúte se trí, tis gan an breise bed son again, began chlathe idir baile átrim ó cúnta na mí, a gynnyf Cumann Lú Cascéil an bhríanóg, baile stíl ó chahar chuide, agus má bhí na cuiblint lechó cóngrach agus lechó máile se cuiblint, a há feice gynnan sa chiad le chlathe trónón inúb, ní bhórgóibh fnacht an solinn a Pháirc Chrócaigh, ach mar a dút, ní gáidíomh se dolan is, agus dola cuardach YouTube, beg nasc nó, seolt amach an son go gairid ige TG Car, agus geosibh an chlathe idir bánach an son, ach seo deire, an scór an sa deire, an láb an uachtar fad, ige buachalí Ciobháine, sé tug a thug a swailo, agus beisiad son céiliúra fecht hamalín bha a stólumsa.